Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктун убастыбыллаах күөх экран көрөр сахабыт син олохтоохторо хас сарсыарда ахсын ытыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилээн саҕалаан ытыахпыт биһиги Ньургуяна Ботуева уонна Уонна Никита Айанньыта үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Дьэ уонна бүгүн ыам ыйын иккис күнэ, ыам ыйа саҕаланна. Ол диэтэх ыам ыйа сааскы тиһэх ый буолар. Айылҕа бүтүннүүтэ көтөрдүүн, хүрэрдиин, оттуун-мастыын барыта тиллэр уонна сэргэхсийэр ыйа. Үрэхтэр, өрүстэр быйаҥнаах ууларынан сири-дойдуну угуттууллар, мутукча тыллар, ойуур иһэ мип-минньигэс сытынан туолар. Халдьаайыга ньургуһун тахсар, хонууга ойуурга күндү күөмэйдээх чыычаах эгэлгэтэ ырыатын тардар, Күн сирин көҥүлүгэр көөчөөн көрүн түһэрэр, сааскы оонньуутун оонньуур диэбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбитин Иэйэхсит ыйа үүммүтүнэн эһиэхэ бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу ый биһиэхэ үтүөнэр үтүстээтин, кэрэ эрэ, үтүө эрэ сонуннары эрэ аҕала турарыгар баҕарабыт. Бүгүн биһиги саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Эһиги илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ тэҥҥэ ыыта олоруккутун сөп. Ол курдук бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ «Победа будет за нами» диэн темаҕа кэпсэтиһии буолуоҕа уонна Үрдүкү музыка оскуолатын оҕо духовой оркестрын 30 юбилей, 30 юбилейдээх сыла буолар эбит. Ол туһунан олорон кэпсэтиһии буолуоҕа уонна «В танце кружится весна» диэн бырайыак туһунан олорон биһиэхэ кэпсэтиһиэхпит. Итиэннэ дуобакка ситиһиилээх оҕолор кэлэн ыалдьыттыахтара уонна Эн сулускун бырайыак кыайыылааҕа Саяна Неустроева бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон 2 чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 3 градус сылаас, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 0, күнүһүн 3 градус тымныы. Бүлүү умнаһынан сарсыарда алтаҕа 4 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 1 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда алтаҕа 12 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 5 градус сылаас, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 9 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 11 градус тымныы, 2 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас, салгын баттаһына 700 7 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан Өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 9, 11 градус сылаас буолуо диэн күн-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Чаҕылхай күннээх сааскылааҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин республикабит сүрүн сонуннара дьэ туох онуннаах бу күммүтүн көрсөбүтүй көрүөххэ. Сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Ыам ыйын бастакы күнүттэн Россия олохтоохторо ханнык баҕарар бааҥҥа түргэн төлөбүр систиэмэтинэн 30 миллион солкуобайга диэри харчыны хамыыһыйата суох ыытыахтарын сөп. Санатахха тустаах сокуону былырыын сайын ылыммыттара. Саҥа быраабыланнан харчыны мобильнай сыһыарыыннан эбэтэр баан сайтынан ыытыахха сөп. Маныаха маннык быраабыла баан офиһыгар үлэлээбэт, онон үлэһиттэр босхо харчыны ыытыы кыаҕа баарын туһунан хайаан да иһитиннэриэхтээхтэр диэн этэллэр. Онтон дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүн хамыыһыйата суох от ыйын бастакы күнүттэн элбэх оҕолоох төрөппүттэр, пенсионердар доруобуйаларынан хааччахтаахтар итиэннэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ төлүөхтэрэ. Бу туһунан дойду бырабыыталыстыбата бигэргэттэ. Тустаах дьаһал Владимир Путин ыйааҕынан дойду дьиэҕэ кодексын саҥа нуормаларыгар киирсэр. Томполууһунуҥа нэһилиэгэр аҕыһуон миэстэлээх саҥа оскуола сыбаайатын түһэрдилэр. 2 000 квадратнай метрэттэн тахса иэннээх эбийиэги республика инвестиционнай программатынан олоххо киллэрдилэр. Тутууганан 104 миллионтан тахса үп көрүллүбүт. Манна актовай саала, спортзал, столовай, мастерскойдар уонна библиотека баар буолуоҕа. Былаан быһыытынан эбийиэк 2025 сылга үлэҕэ киириэҕэ. Хүбэ 9 марка. ДСА диэн тэрилтэни кытта служба госзаказчика контракт түһэристибит. 143 мөлүйүөҥҥэ, 143 аҥаар мөлүйүөҥҥэ, точнее, үлэ буоллаҕыттан уже бу көрөргө курдук саҕаланна. Ограждение стройплощадки оҥоһулунна, свая иһин барыта таһылынна полностью. Щебенка, кумах иһин барыта объекка кэллэ. Техника иһин барыта бар. Буровой кран, погрузчик, үлэһиттэр иһин бары кэллилэр. Билигин бүгүҥҥүттэн саҕалаан уже свая туруорутун саҕалыыбыт. Онно бүгүн быйылгы сыалбыт диэн коробка здание тутабыт. Республика сүүс бастыҥ үөрэнээччитэ наука аччыгый академиятын чилиэнэ буоллулар. Бу туһунан туоһулуур бэлиэлэри сыллата ыытыллар «Будущие интеллектуальные лидеры» форумҥа туттардылар. Ол курдук тустаах тэрээһиҥҥэ хас да күн устата республика араас муннугуттан мустубут үрдүк көрдөрүүлээх үөрэнээччилэр араас лекциялары иһиттилэр, идэҕэ туһаайар тэрээһиннэргэ кытыннылар, маны тэҥэ былаас, наука бэрэстэбиитэллэрин, устудьуоннар түмсүүлэрин кытта көрүстүлэр. Малая академия наук оҕоҕо элбэх инникини биэрэр. Ол курдук, бэйэн бырайыактаргын олоххо киллэрэргэ, бэйэн инникигэр үөрэххэ туттарсаргар игин олус көмөлөһөр. Аҕам кырабыттан кэпсиир этэ, Малая академия наука стипендия маннык активистарга стипендия выделяйдылар диэн. Ол ол кэмтэн мин маннык активно кыттан барбытым. Научно, научно-практическай конференцияҕа кыттан барбытым, олимпиадаларга. Онно маннык грамоталарбын, дипломнарбын хомуйан-хомуйан баран заявка ыыппыппар маннык одобрение ылбытым Малая академия науктан. Онно действительно член буолан статус ылан сылдьабын. Киин куорат Хүрбалтыс нүөмэрдээх оскуолата баайыы таҥаһынан мастары киэргэтэр ураты аахсыйа тэрийдэ. Тэрээһиҥҥэ технология учууталларын кытта үөрэнээччилэр баайбыт таҥастарын оскуола таһыгар үүммүт мастары симээтилэр. Инникитин аахсыйаны Хүрбалтыс эрэ оскуолаҕа буолбакка, өссө элбэх оскуоланы хабан тэрийэр былааннаахтар. Бу маннык маһы киэргэтии Россиябыт улахан куораттарыгар баар буолбута ыраатта. Биһиги куораппытыгар биһи билэрбитинэн бу бастакы акция. Дьоннор этэллэринэн, Россияҕа үлэлиир коллегаларбыт этэллэринэн 2-3 сыл турар. Ол тухары постоянно көрө сылдьаммыт, саҥардаан биэрэбит. Биэриэхпит диэн былааннанабыт. Маска үүнэригэр олох мэһэйдээбэт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Дьэрэ биһиэхэ тыа иһириттэн ыраах хоту иһириттэн биһиэх WhatsApp илдьиттэрбит ононнорбут кэлэ тураллар ол курдук Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгин олохтоохторо төһө да хаардара уулла илик да буоллар бүгүҥҥү бырааһынньыктарын Дорообо күөх маай диэн ааттаан тэрийэн ыыттылар дьэ күндү көрөөччүлэрбит көрөбүт ыраах Ыһытар тыйыс Орто Халыма улууһугар билигин даҕаны хаар уулла илик. Ол да буоллар олохтоохтор санааларын түһэрбэттэр уонна оттон бырааһынньыктарын күөх маайдарын уруйдуу айхаллыы көрсүбүт хаартыскаларын эһиги күөх күөх экраҥҥытыгар көрдүгүт. Оннук онон биһиги бу ыам ыйын сандал сааһы үлэнэн уруйдаан бу курдук Сахабыт сирин олохтоохторо нэһилиэгинэн улууһунан ким ким үлэлээн, ким бу курдук нэһилиэгинэн мустаннар бэҕэһээҥҥи ыам ыйын маҥнайгы күнүн өрөгөйдөөхтүк үөрэ-көтө көрүстүлэр. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ илдьиттэргитин суруйа ыыта олорооруҥ. Билигин хасыардааҥы сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүлэр сүбэлииллэр гороскоп. Хой, олоххун тостулар этии киирэн сөп. Тырытта сылдьыма улахан иирсээн тахсыбатын туһугар тылгын өскүн көрүнэ сырыт, кыһыыгын сөпкө таһаарарга үөрэн. Оҕус, Үрдүккэ кынаттыыр сөптөөх тыллары булан бүгүн дьоҥҥо эрэли саҕыаҥ, үлэни хойуккуга кэлиҥҥигэ көһөрбөтүҥ ордук, эн үтүө майгыгын сорох атыннык ылыныан сөп. Игирэлэр, сыалгын ситиспэккэ суол аҥаргар тохтуургуттан бэйэҥ сылайбатыҥ дуо? Сыаналааҕы атыылаһарга, төлөбүрдээх өҥөнөн туһанарга сүбэлэҥи кэтэхтэн олорон түһэрсибэтиҥ ордук. Арак, айар дьоҕургун сайыннарарга астык күн үүннэ. Аҕам саастаахтан сүбэтин, эдэртэн эрчимин диэн бэргэн этии баарын умнума. Ситэрбэтэххин тиһэҕэр тиэрдэргэ уолдьаспыт. Хахай, арыллыбатах ааҥҥа төннөн тоҥсуйан көр, бүгүн табыллар кыахтаах. Саҥа билсиһиилэр сотору кэминэн истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйуохтарын сөп, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыыс, айылҕаҕа көхтөөх сынньалаҥҥа таҕыстаххына бириэмэҕин дуоһуйа атаарыаҥ. Бириэмэ түргэн сырыылааҕын умнума, ааспыты сөргүтэн эргитэ сатаама. Ыйааһын. Билиини-көрүүнү кэҥэтэргэ, саҥаҕа үөрэнэргэ үчүгэй күн. Быһаарыныы ылынаргар ыксаама, ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдан, ирдэнэр буоллаҕына эрэнэр дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Скорпион. Кэрэхсииргинэн дьарыктанан бириэмэҕин астыктык атаарыаҥ, эккин-хааҥҥын чэбдигирдэргэ элбэх болҕомтону анаа. Барбыты төнүннэрэ сатаабатыҥ ордук. Охчут. Элбэҕи эрэннэрбэт күн үүннэ. Күннээҕи түбүктэргэр уларыйыылары киллэрэр билигин табыгаһа суох. Санааҥ түһэригэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит. Чубуку. Үлэлиир сиргин уларытарга толкуйдаммыт буоллаххына, бүгүн умсугутуулаах этии киириэн сөп. Аскын-үөлгүн көрүнэ сырыт, кимтэн эрэ кэлэйиэххин сөп. Күрүлгэн. Иэстээх буоллаххына онтукайгын төнүннэрэргэ тиэтэй. Атын дьон кыһалҕатын быһаара сылдьан бэйэҥ уустугурдар ыйытыыларгар хоруйдары булуоххун сөп. Балыктар. Доҕотторгун ахтыспыт дьоҥҥун кытта көрсүһүүнү торумна. Эмискэ ылыммыт быһаарыныыларгын ситиһэр ыллыга дьоҥҥо ордук буола сатаан бэйэҕэр куһаҕаны оҥоруоххун сөп. Сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө күммүтүн саҥа бу үлэ олус кылгас да буоллар үлэ нэдиэлэтин биһиги бэт туһалаахтык, көдьүүстээхтик хас биирдии күнү умнуллубаттык астына дуоһуйа атаарарга дьулуһуохха уонна чугас дьоммутугар өрүүтүн даҕаны сылаас үтүө тылларбытын этэ сылдьыахха. Биһиэхэ илдьит кэлэ сытар, ол ону ааҕан иһитиннэрэбит. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр эдьиийбит Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Анимпадистова Александра Николаевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Эдьиий Шурабытын бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ барыбытыгар сүрэҕиҥ сылааһын, истиҥ сыһыаҥҥынан уунаргын, ис дууһаҕыттан кыһалларгын сыаналыыбыт, куруутун сүбэлии, көмө өйөбүл буола сылдьаргар ис сүрэхтэн махтанабыт. Өссө даҕаны өр сылларга халыҥ аймах бас-көс киһитэ туллар тутааҕа буолан эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка чөл туруктаах, чиргэл доруобуйалаах сылдьаргар баҕарабыт. Кэргэниҥ Еремей Иванович оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэрэ ыраас, сылаас сыһыаннары көтөр кынатыҥ, бигэ тирэҕиҥ буоллуннар. Дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн туругу, үгүс үөрүүлээх түгэни баҕарабыт эҕэрдэни кытта. Үтүө холобур оҥостобут дииллэр Хаҥалас Нөмүгүтүттэн, Эдьигээнтэн, Дьокуускайтан аймахтарыҥ эйиэхэ итии-истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Сөбүдү курдук WhatsApp илдьиттэргитин биһиэхэ ыыта туруоххутун сөп. Тыа сиригэр, улууска туох онун хаҥа буола турарын барытын биһиэхэ WhatsApp илдьиккитигэр, илдьиппитигэр ыытыҥ. Ол курдук нөмербит 8914 279 сүрбэ 2 62 нөмерге эһиги эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, сонуннаргытын суруйан ыыта турун диэппитин баҕарабыт. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥү тэһиэххэ өтүөнэрэ түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһилээтин, туппуккут эрэ тулустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт уонна бүгүҥҥү биэриигэ биэриигэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, үүттээх чэйгитин куттуҥ, остуолгутугар алилии олороҥҥут саҥа күн биэриини көрүҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр бит үүмүт күҥү тэһиэхэ түнэри түстээтин саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оннуттан биһиги бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ ахсыс Азия оҕолоругар сыһыаннаах, Азия оҕолоругар сыһыаннаах биһиги оонньуулаахпыт. Ол курдук оттон ручкаҕытын тэрээккитин чугаһыттын уонна НВК саха сыһыарыыны бары төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан App Store-га Google-га, Play Market-ка баар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эһиэхэ анаан биһиги оонньууну туппутун баҕарабыт ол курдук. Вопроһу этэн эрэбин. Сүүйдэхааннаҕын этэрэбин. Уонна бу бу НВК саха приложение киирэҥҥит задать вопрос диэни баттыгыт уонна эппиэккитин онно суруйаҕыт. WhatsApp номерга ыыппаккыт. Өссө видео тоһолон WhatsApp номерга ыыппаккыт. Хэп билигин оонньуу вопроһу буллаҕына ахсыс Азия оҕолорун посоллара кимнээҕий диэн ытыҥ баһаалыста оттон биһиэхэ хоруйгутун буллаҕына туох НВК саха сыһыарытыгар суруйуҥ. Кыайыылаах булаана манна курдук тугу шейкеры ылыаҕа. Бу курдук бу билиҥҥи булт бириэмэтигэр айылҕаҕа тахсааһыҥҥа сүрдээх туһалаах шейкер диэххэ наада бу хаппахтанар уута тохтубат. Дьонон кырачыларбит кытаатыҥ, өрөйүҥ, чөрөйүҥ диэн ыҥыраппытын баҕарабыт. Сөп, дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги телевидениебыт сыһыарыытын төлөпүөнгүтүгэр хачайдаан уонна ыйытыыбытыгар сөптөөх хоруйу дьэ биир бастакыннан эппиэттээбит киһиэхэ биһиги бэлэхпитин бүгүн хайаан даҕаны биэриэхпит сөп. Онтон билигин оҕо аймах сылынан бэрт кылгас угуйугу ролигы көрүөххэ. Сандал сааһы көрсө Лөгөй лицейигэр Күөх Маай үҥкүүлүүр диэн Саха сиригэр оҕо сылыгар анаммыт кылаастар икки ардыларыгар үҥкүү күрэҕэ буолла. Барыта 13 кылаас кыттыыны ылла, оҕолор бары олус кыһаллан бэлэмнэммиттэр. Ол курдук күрэх чыпчаал кыайыылааҕынан буоллулар Лөгөй лицейин онус Б кылааһын коллектива. Барыгытын сандал сааһынан уонна оҕо сылынан эҕэрдэлиибит! Күөх Маай үҥкүүлүүр күрэххэ быйыл онус Б кылаас коллектива үһүс төгүлүн Гран-при хаһаайына буолбут. Үҥкүүбүт аата оҕо сааһым доҕоро Дьөһөгөй! Үөрэх сылын устата биология сыла тулалыыр эйгэбит туһунан билиибитин кэҥэтэр, чиҥэтэр араас тэрээһиннэри, уроктары ыыппыта. Муус устар 19 күнүгэр үлэтин түмэр творческай отчета буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ араас аһаҕас интерактивнай уроктар ыытыллыбыттара. Холобура, онус кылаас үөрэнээччилэрин генетика хадааччыларын суоттатыыга аналлаах уруок ааспыта. Ол кэнниттэн түмүктүүр түһүмэххэ төгүрүк остуолга формула успеха диэн кэпсэтии буолбута. Творческай отчет диэн көннөрү түмүк таһаарыыта буолбакка, учуутал билиитин тарҕатыы уонна үлэтигэр саҥа сүүрээннэри киллэриитэ буолар. Саха народнай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов аатын сүгэр Дьикимдэ орто оскуолата 2016 сыллаахтан агротехнологическай хайысханан үлэлиир. Хас сайын аайы оскуолабытыгар Үнүгэс лааҕыр үлэлиир. Бастатан туран, оҕолор лааҕырга үлэҕэ сыста үөрэнэллэр. Оскуолабыт 2016 сылтан сүөһү иитиитинэн дьарыгырар. Оскуолабытыгар биэс сыанар ынахтаахпыт. Оскуолабытыгар өссө үүнээйи питомнига баар. Манна араас отону уонна маһы, тэллэйдэри үүннэрэбит. Оннооҕор шампиньон кытары баар. Оскуолабыт 2022 сыллаахха президентскэй граҥҥа кыттыбыта. Онно 2023 сылтан оскуолабытыгар гидропоннай систиэмэ тэриллэн сайыннары-кыһыннары үлэлии турар. Оскуолабыт остолобуойугар бэйэбит оҥорбут үүннэрбит аһын сиибит. Түргэнник сиргэ самый табыгастаах ас бутерброд. Бутербродка килиэпкин хайдах буларгыттан бутерброд көстүүтэ уонна эн күнүн хайдах ааһара эмиэ тутулуктаах. Маннык сытыары буспутун көннөрү классическай быһыы онон күнүн көннөрүтүк обычнайдык ааһар. Туруору бустаххына санааҕын көнөтүнэн туруору этэр буолаҕын түөрт сыана холкутук кэлэр. Туоратынан бу бырааһынньыктыы быһыы буолар. Күнүҥ бырааһынньык курдук ааһар биэс сыана бэйэтинэн сырса сылдьар буолар. Боруобалаан көрөөр эрэ. Сельское хозяйство – важная отрасль экономики в Якутии и на Дальнем Востоке. В сельском хозяйстве Якутии наиболее развито животноводство. Основные направления – скотоводство, коневодство и оленеводство в арктических районах. В последние годы наблюдается увеличение поголовья скота. Крупного рогатого скота на 3,6%, коров на 1,3%, лошадей на 0,1% и свиней на 9,7%. Овощи, как вы понимаете, здесь выращивают только летом. Еще наша республика богата реками, озерами и лесами, благодаря чему в Якутии также развито рыболовство и добыча пушнины. Сельское хозяйство производит еду, которая нам нужна, и материалы для производства вещей, которыми мы пользуемся. Хас биирдии үөрэнээччи рюкзагын таһынан уларыттар, атах таҥаһын уктар, иккис суумкалаах буолар. Энимиэ сарбахтаабаппын. Тулалыыр эйгэни харыстыыр сыаллаах пакет суумканы буолбакка, таҥас тигилибит суумканы тал. Бары өттүнэн барыстаах тахсаҕын. Бастатан туран, алдынан хаалбат ыксаллаах кэмҥэ пакет суумка хайдан хаалан эрэйдээччи. Иккиһинэн, пакет сууга кроссовка куулайан сыта дьаалланар. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео устары сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар сүрбэ сэттэ күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Оҕолорбут бэлэмнээбит гаджеппын көрүөххэ диэн рубриканы биһиги хас чэппиэр ахсын хубу чааска субу бириэмэҕэ көрөр буолуохпут. Онон республикабыт араас улуустарыгар сылдьар бу үлэһит, талааннаах, саҥаны көрөн, билэн, баҕарар, кэпсиир-ипсиир биһиги оҕолорбутун хубу курдук дьэ көрөр, истэр, сэргиир буолуохпут. Онтон күн бэҕэһээ дойдуга үлэ күнэ бэлиэтэммитэ. Республикабыт үлэни өрө туппут дьоннордооҕунан биллэр. Бүгүн биһиэхэ Уус Алдан улуустааҕы устар бөлөхпүт саха оҕотун академическай хуорун төрүттээбит, саха оҕотун фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ толорор дэгиттэр талаанын маҥнайгынан Россияҕа, Сэбиэскэй Союзка аан дойду сыанатыгар таһаарбыт гранспластикаҕа уһултарбыт, бастакынан оҕолорунан Ньургун Боотур операны туруоттарбыт Россия бочуоттаах олохтооҕо, дойду култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Парников туһунан сюжеты бэлэмнээтилэр. Көрүөххэйиҥ. Василий Степанович педагогическай үлэтин 1963 сыллаахха ыстаапка аҥаарыгар уус-уран салайааччы уонна лаборант быһыытынан саҕалаабыта. 1965 сыллаахтан Найахы орто оскуолатыгар история учууталынан үлэлээбитэ. Оттон 1972 сыллаахха Бөрө аҕыс кылаастаах оскуолатын иһинэн Кэнчээри диэн хоровой ансаамбылын тэрийбитэ. Онтугута күн бүгүн аар-саарга аатырар Россия үтүөлээх, көрдөрүүлээх Кэнчээри народнай ансаамбыл буола үүннэ. Василий Степанович эһиил 80 сааһын туолар. Кини күн бүгүнүгэр диэри оҕолору уһуйар, сырдыкка кынаттыыр. Кэнчээри ансаамбыл солбуллубат салайааччыта. Оҕо булкулуртан саҕалаан аан дойду таһымнаах классика ырыатын толорор маастарыстыбатын сайыннарыы диэн бэйэтин бырагырааматынан үүнэр көлүөнэни уһуйбута отучча сыл буолла. Онтуката ааспыт сылга бигэргэнэн методическай пособие буолан тахсыбыта. Ол программабынан ити акапельнай дырыаҕа ити классическай ырыаны ылламмыт кыйдыбыт. Аны бэйэбитин эбии боробуланан көрдүбүт бу народный ырыаҕа. Ол народный ырыаҕа Үс ырыаны ыллаатыбыт, сахалыы ырыалары. Ол ырыабытынан кыайаммыт оттон ол заочно Дальнай Востокка ыыппыттара. Ол түмүгүн кэтэһэ илдьэбит. Онон ити авторскай программам сөптөөх дии саныыбын. Саха оҕото фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ хайа баҕарар ыллыыр кыахтаах диэн программам сөптөөх диэн ити дакаастыы илдьэбит. Василий Степановичка күн бүгүн 30 оҕо утумнаахтык дьарыктанар. Республикаттан саҕалаан Россия таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Быйыл даҕаны үс республика таһымнаах күрэххэ муҥутуур чыпчаалы дабайдылар. Биһиги үс хоровой конкурска кытынныбыт. Акапельный хоровой конкурска бастакы миэстэ буолбуппут. Народнай манеранан ыллааһыҥҥа бастакы миэстэ буолбут. Онно «Песня нашей страны» эмиэ бастакы миэстэ буолбут. Ол да буоллар быйылгы биир күрэхтэригэр атын оскуолалар кыттыбатахтарыттан ансаамбыл солбуллубат салайааччыта хараастар. Да бу самый уустук көрүҥ буолар. Онно биһи икки ырыаны биирэ церковная классика, Кастальскай малая ктения диэн ырыатын лаатыбыт түөрт куолаһынан. Табыны биир сахалыырыны үс куолаһынан лаабыппыт. Так, онно хомойуох атын оскуолалар кыттыбакка хаалбыттар. Ону мен ыҥырыам этэ. Атын оскуолалар бу акапельнай ырыаҕа эмиэ кыттаргытыгар. Таатинна була эмиэ бэйэм биир баҕалаах баҕа санаалаахпын. Музыка для всех диэн проект оччо үчүгэйдик үлэлээбэтэ диэн мин куруук этэбин. Ол курдук, холобура быйыл бүтэрэр оскуоланы бүтэрэр оҕо барыта музыкальный инструмент оонньоон бүтэриэхтээх диэн Михаил Ефимович эппитэ. Ону кыайан толорботубут. Республика үрдүнэн оннук быһыылаах. Ол түмүгэр ол акапельно ыллыыр хор суох оскуолаларга. Маны кэккэ ансаамбыл хас эмэ көлүөнэ иитиллээччилэрэ Азия оҕолорун оонньууларын өрөгөйүн ырыатын толорон кэллилэр. Биһи бу быйыл Саха сиригэр буола турар Дети Азия оонньууларыгар оонньуулара буоларыттан олус үөрэбит. Уонна бу Кэнчээри ансаамбыл 2000 сыллаахтан бу Дети Азии гимнин ыллыыр. Ону биһи уллаҕына бу Кэнчээри ансаамбыл саҥа көлүөнэтэ Дети Азияга ыллыырбытыгар бэлэмнэ сылдьабыт. Василий Степанович үйэ аҥарыттан ордук кэм устата үөрэппит оҕолоро билигин култуура уонна үөрэхтээһин эйгэлэригэр, саха эстрадатыгар, Туймаада ансаамбылга, суруналыыстыкаҕа үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билиҥҥи да көлүөнэ оҕолоруттан биллэр-көстөр дьон үүнэн тахсалларыгар бигэ эрэллээхпит. Айаал Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан саха телевидениета чуолаан сандал сааһы көрсө чуолаан оҕолорбутугар аналлаах бэртээхэй күрэһи бэлэмнээтэ. Ол курдук өскөтүн эн оҕоҥ ыллыыр буоллаҕына, эбэтэрин хоһоон айар буоллаҕына, кыттыан сөп НВК Саха приложениетын сыһыарыытын хачайдаан ылан эһиги Манна туох баар балаһыанньатын чопчу толору билсиэххитин сөп. Ол эбэтэр биһик ырыатыгар күрэх баар, клип устутугар баар уонна хомоҕой хоһоон айыытыгар эмиэ кытыннарыаххытын сөп. Ити үс хайысхаҕа эһиги талааннаах буоллаҕына бука диэн бу түгэни мүччү туппаккаҕыт кыттыҥ уонна бастыҥ оҕолору биһиги көрөөччүлэрбит Саха сирин олохтоохторо дьэ бары көрүөхтэрэ. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Бүти курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр бүккэрэ тураллар күн бэҕэһээ биһиэхэ мир труд май дьэрэ көрүөххэйиҥ эрэ WhatsApp сонун кэллэ. Дьэрэ бу тыа сиригэр парад була турар. Ол курдук дьэ манна үрдээх бэлэмнэнэннэр бу биһиги хороҕор муостаахпытын сүөһүнү кытта тэҥҥэ хаамсан бүгүҥҥү Бэҕэһээҥҥи үөрүүлээх тэрээһини бу ханна эбитэ буоллар, тыа иһиригэр сүрдээх үчүгэйдик бэлэтээбиттэр быһылаах көрөргө. Оннук эдэ үлэ, эйэ, сааскы сандал саас бырааһынньыгын бу курдук бэртээхэйдик, уратытык дьэ көрүстүлэр. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай аэропордугар Казань куораттан Nordwind авиакомпания аан бастакы самолета түстэ. Үгэс быһыытынан бастакы рейси уу аркатынан көрүстүлэр. Санаттахха Дьокуускай, Казань, Дьокуускай хайысханнан быһа рейстэр 5 чаас 15 мүнүүтэ нэдиэлэҕэ иккитэ көтүөхтэрэ. Киин куоракка ыам ыйын төрдүс күнүгэр диэри субуотунньуктар ыытыллаллар. Экологическай аахсыйа Бүтүн Арассыыйатааҕы субуотунньук уонна буолаары турар Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии иитинэн барар. Санаттахха тустаах тэрээһин муус устар хүрбалтыс күнүттэн саҕаламмыта. Бу кэм устата тыһыынчаннан киһи, үлэ коллективтара, тэрилтэлэри, уулуссалары, уопсастыбаннай сирдэри хомуйаллар. Билиҥҥи туругунан барыта 2 тыһыынчаттан тахса куул бөх хомуллунна. Дьон тахсыытынан көрдөххө көхтөөх кыттааһын буолла. Бу үрдээх үөрүүлээх. Быйыл биһиэхэ куораппытыгар бу ахсыс хайыҥҥы Дети Азии оонньуу буолар. Ол оонньууга тон бары куорат олохтоохторо куораппытын өрө тардаммыт. Ким төһө кыайарынан бэйэтин дьиэтин иннин хомуйан, тиэргэһин иннин хомуйдааны куораппыт үрдээх үчүгдүк ыалдьыттарын көрсүөҕэ. Онно олохтоохтор үөрдэ туруоҕа. Быйыл Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата 80 сыллаах үбүлүөйэ. Бу сыллар устата оскуола элбэх биллэр профессиональнай музыканнары, опера уонна балет театрын солистарын итиэннэ араас конкурстар кыайыылаахтарын иитэн таһаарда. Билигин үөрэх кыһатыгар 400-тэн тахса оҕо билиини сомсор. Араас концерттар буолуохтара уонна мастер-класстар. Холобур, ноябрь сэтинньигэ биһиэхэ «Калейдоскоп талантов» диэн фестиваль буолуоҕа пианистарга. Ол фестиваль иһигэр научно-творческай конференцияҕа оҕолорго аналлаах буолуоҕа. Онно республиканский конкурс тэрийэбит. Владивосток куоракка Саха сирин уонна Бурятия землячествота устудьуоннар иккардыларыгар күрэхтэһии тэрийдэ. Норуоттар культураларын билиһиннэрэр уонна физическэй сайдыыны сайыннарар сыаллаах тэрээһиҥҥэ араас үрэх кыһаларыттан хас да омук бэрэстэбиитэлэ кытынна. Спартакиаданы стритбол көрүҥүнэн түмүктээтилэр, бастыҥнар сыаналаах бириистэринэн уонна мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Мир сидик аста, иккис буоллубут, оонньооммут. Погодабыт кыратык хомутта, аста да. Ардах түһэн буолан халтараан оҕустар. Бүтэһик матчтар кэлин үчүгэй ойнаатыбыт. Тохтут полебут куппут эбит. Маннык тэрээһин үчүгэй. Турнир оҥороллоро үчүгэй, конечно. Спортивный дух көтөҕөллөрүгэр норуоттар бэйэлэрин билсэн табаарыстаһаллар үчүгэй баайдык. Ыамыйа иэйэхсит ыйа. Бу кэмтэн айылҕа уһуктан, от-мас көҕөрөн, киэркэйэн барар. Өбүгэлэрбит айылҕа уһуктар кэмигэр, ыам ыйыгар күнү-дьылы билгэлээн көрөллөрө. Ол курдук бу ый ардахтаах буоллаҕына, балаҕан ыйыгар кураан буолар дииллэр. Маны тэҥэ саас кэҕэ Ньукуолун иннинэ төһө эрдэ этэр да, соччоннон үтүө өҥ сайын буолар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиэхэ студиябытыгар бүгүн маҥнайгы ыалдьыттарбытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүл курдук Победа будет за нами, кыайыы биһиэнэ буолуоҕа диэн теманан кэлэн кэпсэтиһэ ыалдьытты кэлэн олороллор. Айар национальнай кыһа сүрүн редакторын солбуйааччы Акулина Филиппова уонна Саха Республикатын защитники Отечества Государственной пуонда филиалын салайааччытын солбуйааччы Симона Томская. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан бу проект номно буолбута иһин балайда буолбут эбит. Аха, туох сыаллаах-соруктаах уонна кимнээх кытталлар, хайдах быһыылаахтык буола турар? Үтүө сарданан. Онтон бу биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэр государственный пуонда Саха сиринээҕи филиалын чэрчитинэн олус элбэх тэрээһин ыытыллар. Онтон мылан бэс ыйын бастакы күнүттэн биһи үлэбитин саҕалаан 200-тэн тахха тэрээһини ыыттыбыт. Оттон биир сүрүн хайысхабытынан булади бу уолаттарбыт Аҕа дойдуну көмүскээччилэр ааттарын үйэтитии диэн буолар. Хэп, онон бу буллаана конкурспут, аһаҕас литературнай конкурспут кыайыы биһиэнэ буолуоҕа диэн муус устар аҕыс күнтэн уже хаҕаламмыта. Оннуттан ыам ыйын 26 күнүгэр дылы буолуоҕа. Сүрүн сыала-соруга диэн онтон бастатан туран бу биһиги буойуннарбыт, дьоруойдарбыт уонна бу СВО буола турар түгэннэри үйэтитии буоллаҕа дии. Уонна ону таһынан онтон бу бэтэрээннэргэ, СВО кыттыылаахтарыгар харыстабыллаах уонна ытыктабыллаах сыһыаны иитии, оҕоҕо, эдэр ыччатка ийэ, ийэ дойдуну Ийэ дойдуга бэриниилээх буолааһыны уонна оттон бу уолаттарга уолаттарынан, дьоруойдарбытынан киэн туттуу буолар. Оннуттан сүрүн өссө биир сыалбыт сорукпут диэн бу биһиги бэтэрээннэрдэрбитин уонна сүтүктээх дьиэ кэргэннэр бу творческай потенциалларын арыйыы буолар. Хэп, онно улаан оттон бу конкурска 15 саастарыттан үөһээ саастаах биһи биир дойдулаахтарбыт кыттыахтарын сөп уонна бу СВО бэтэрээннэрэ уонна сүтүктээх дьиэ кэргэн чилиэннэрэ. кыттыахтарын сөп, кыттыналларын сөп. Күрэхтэһии буола турар диидигит, туох бу проект хаалынна. Онтон бу биһигини көрө олорор көрөөччүбүт кыттыһан эпти билигин диэн. Атын кыттыһан сөп, эппитим курдук 15 саастарыттан үөһээ саастаах Сахабыт сирин олохтооҕо ким баҕарар кыттыан сөп. Ыам ыйын 26 гыныгар дылы сайаапка. Эй, сөп, хорошо. Сөп. Айар национальнай кинигэ кыһатын кытары холбоһуктаах проект буолар. Айар национальнай кыһа эмиэ Биһиги бу төрөөбүт дойдуга дойдунан киэн туттууну, патриоттуу тыыны иитигэ эмиэ араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук оттон литературнай буоллун, уруһуй конкурса буоллун, ааҕыы буоллун, араас презентациялар буоллуннар. Оннуттан бу биһиги аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда кытта кыттыһан эмиэ бу аҕас литературнай конкурска кыттыһан тэрийсэ сылдьабыт. Туонун биллэн турар биһиги эмиэ кинигэлэри бу темаҕа кинигэлэри таһаарабыт. Онон холобур саха суруйааччыларын хоһооннорун хомуурунньуктара төрөөбүт дойдуну таптыыбын, Михаил Сиванков кэпсээннэрин хомуурунньуга буоллун, оҕолорго аналлаах энциклопедия буоллун, Великие победы российской державы диэн холобурда араас демонстрационный плакаттарын таһаарабыт. Онтон бу конкурска буоллаҕына биһиги бу түмүгүнэн Эмиэ хомуурунньук таһаарар баҕалаахпыт, бастыҥ айымньылары түмэн онлайн да буолуон сөп, онно кумааҕынан эмиэ былаанныыбыт. Кумааҕы кинигэ таһааран бу биһиги дьайыыга сылдьар, кытта сылдьар уолаттарбытын, онон уопсайынан историяны үйэтитиигэ суруйан хаалларыга бары бар дьонтон кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Бу манна холобура ааптардар икки жанрга суруйан ыытыахтарын сөп айымньыларын. Ол курдук поэзияҕа кинилэр хоһооннорун буоллун, поэманы буоллун суруйан ыытыахтарын сөп. Ону сэргэ проза жанрыгар дьоҕус форманан холобур кэпсээн буолуон сөп, новелла буолуон сөп, эбэтэр очерка буолуон сөп. Это кэпсээн диэн образтардаах айымньы, кылгас тэттик айымньы. Очерка диэн оттон бу уопсайынан бу событияны хайдах баарынан сиһилээн биэрэр эмиэ жанр. Онон ити курдук отто кыттыахтарын сөп. бэйэлэрин олор биир дойдулаахтара буолун сөп, аймахтара буолун сөп, кыттыылаахтар бэйэлэрэ эмиэ талааннаах баай дьоннор бааллар, олор эмиэ суруйан ыытыахтарын сөп сахалыы, нууччалыы. Биһи республикабыт үрдүнэн инник талааннаах дьоннор биирдиилээн суруйар дьоҕурдаах дьоннор элбэх буоллахтара дии. Онуттан сайаапканы хайдах ыыталларый? Күн бүгүн төһө элбэх сайаапканы тутан олороҕутуй? Онтон сайаапканы буллаҕына бу биһиги филиалбыт телеграм-каналыгар көрөннөр положением барыта онно угуллан турар. Онон көрөн биэриэхтэрин сөп. Ыам ыйын 26 күнүгэр, онтон уже бу айар национальный киэни кыһатын кытта уже көрөн сыаналаан саҕалыахтаахпыт. Оннотон бэс ыйын бастакы күнүгэр диэкитэ, тон биһиги түмүгү таһаарабыт. Онно буллаҕына бу телеграм-каналга ВКонтакте барыта биһи официальный каналларбыт бааллар, онно киирэн көрүөхтэрин, билсиэхтэрин сөп. Оннотон бүтэһиккэ бу туох проект кини кыайыылаахтары быһаабыттарын кэннилэриттэн хас биирдии айымньы ханнык эмит хомурунньукка тахха диэтигитте. Ол хаһан? Бэчээттэнэн тахсар. Оттон бу биһиги айар национальнай кыһатын кытта былааннаан оттон баҕабыт буллаҕа дии бу уолаттар суруйбут хоһооннорун, кэпсээннэрин, бу сүтүктээх дьиэ кэргэттэр эмиэ бэйэлэрэ суруйбут хоһооннорун, кэпсээннэрин олус элбэх талааннаах дьон бааллар. Бу дьон быыһыгар ону былаана Кэлин былааммытыгар сборник оҥорон таһаарыахпытын баҕарабыт икки тылынан сахалыы уонна нууччалыы өттүнэн. Уонна оттон киэҥ эйгэҕэ таһаарар гына. Сырдатыы өттүгэр оттон дьон сэргэ усаны төһө билэри уонна маннык күрэхтэргэ буоллун, төһө көхтөөхтөр дии саныыгытый? Ону түгэнэн туһанан ырыахха. Онтон бу бүтүн Россията Россия үрдүнэн биһиги киин аппарааппыт нөҥүө бастакы сборник уже таххан турар. Бу «Жизнь за другие своя» диэн хэп. Онно булаантан биһиги хахабыт сириттэн 11 кэпсээни ыыппыппыт. Билигин буллаҕына бу именно биһиги уолаттарбыт били сахалыы хуруйуохтарын баҕаралларын көрөммүт, өйдөөммүт, истэммит бу маннык таһаарарга, то үлэлэһэргэ сананныбыт хахабыт сиригэр. Суруйуохтарын уонна оннугу ааҕыахтарын баҕалаллар диэн дьэ сөп. Дьэ ыалдьыттарбытыгар биһиги махтанабыт. Уонна отун элбэх баҕалаах дьон баар буоллуннар, биир толкуйдаах, биир санаалаах уонна дьону маннык ыҥырар, угуйар айымньылар тахса турдуннар. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэр бит бэлиэр биһиэхэ подсадной кустаах кус сезона саҕаламмыта. Булчуттарга байанайгыт мүчүк гыннын диэн алгыстыланыахха уонна билигин подсадной куһу тиэйэр аҕалар кэккэ сүбэлэри истиэххэ, көрүөххэ. Так, дорооболорун НВК көрөөччүлэрэ бүгүн кустугунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кынатын кырыйарбытыгар биир түн кырыйабыт. Онно туора уобаката маннык устатынан устатынан диэн маннык маннык буолбатах инник буолбатах маннык туора кырыйабыт тоҕо биирин диэтэххинэ хайыыр балансировката буолар кини маннык икки кыната кырылыыт буоллаҕына көтөн баран халыан сөп ата биирин кырыйдаххытына хитири көтпөт онно иккиһинэн нагавкалыыбыт нагавката маннык оҥоһуулаах буолар бу нагавкабыт маннык оҥоһуулаах Кожанай кинини травмируйдаабат, ыга туппат киниэхэ. Онон манна кольцолаах буолар. Ол кольцотугар карабин кэтэрдэбит. Ол манна карабин буолар. Онно быалаах. Маннык туттаран кэбиһэбит. Онно маннык ыытабыт. Ууга ыытабыт, онно туохха баайан кэбиһэбит. Тутар битиэр. Аспытыгар Көҥө 105 200 грамм иһиэхтээх кини сухой кормтан спецкормҥа атланаллар кускеннэрэ для уток и гусят диэн. Хох буоллаҕына несушка да корму иһиэн сөп. Кус сүтэ араас буолуохтаах. Мэлдьи уһуннары сылдьан туох куһаҕан кирдээх түүлээх кус тимирэн хаалыан сөп. Онон сууннара сылдьан ыраас куһу дьэдьэн. Переноска бар. Манна куспутун тутабыт. Переноска ижирбитигэр. Киниэхэ манна оттоох буолар. Оппут, оппут, оттоох туохха угабыт. Көттөрөккө. Аны кини чубаты киирэн хаалар. Маннык. Анна маннык илдьэ барабыт бултурга. Чаана чөйдүк бултаан байнайдаах булун. Кусуттарбыт байанайдаах буолун, эһиэхэ байанайгыт курутун тосхойо мичик гына сырыттын диэн алгысыбынан ыбыт. Хас биирдии киһиэхэ бу алаһа дьиэни тэринии бу биир саамай киһиэхэ, хас биирдии киһиэхэ тыын боппуруос буолар. Маныаха Дьокуускай куоракка дьиэ ылар дьон ханнык оройуоҥҥа, ханнык бу оскуола таһыгар, ханнык уһуйаан таһыгар условияны барытын олох кэтээн көрөн ылыахха наада. Маныаха эһиэхэ көмө буолуоҕа. Якутский фонд недвижимости диэн ЖК Сандал диэн кэскиллээх оройуоҥҥа турар дьиэни дьиэлэри-уоттары көрүөххэ, сэҥээриэххэ, билсиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр Дьокуускай куоракка Үһүс Борисовка оройуонугар кэлэн турабыт. Манна Сандал жилой комплекс быйыл үлэҕэ киирдэ. Бу олорор комплекска тоҕо дьиэлэр барыстааҕын туһунан быһа Якутский фонд недвижимости специалиһэ Нарьяна Донская билиһиннэриэҕэ. Нарьяна, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Тоҕо чулан боройуоҥҥа дьиэ тылаһар барыстааҕый? Биһиги билигин бу жилой комплекс Сандал диэҥҥэ кэлэн турабыт. Бу дьиэ уже киирэн турар. Билигин уже номнуо 15 эрэ квартира хаалан турар. Бу манна сыала микрорайон буолар. Школалаах, икки садиктаах, кылаас парковкалаах. Оттон эдэр ыал Роман уонна Майя Неустроевтар иккис оҕолоро күн сирин көрөөтүн кытары оҕолор улааталларыгар дьиэлээх буоллуннар диэн квартира көрдөөн саҕалаабыттар. Куорат үрдүнэн үгүс варианы үөрэтэн баран, Үһүс Борисовка оройуонугар турар сабыс-саҥа сандаарбыт Сандал комплекска биир эрэ ый иһигэр саҥа квартираларын күлүүһүн тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Якутский фонд недвижимости нөҥүө көмөтүнэн биһиги бу түргэн маайтык оформляйся гынаммыт күлүүспүтүн уже ыллыбыт. Бу квартираны тоҕо талыгыт дии буоллаххына бу уже бэлэм дьиэ, үлэҕэ киирбит дьиэ уонна сыаната удамыр буолан биһиги бу ЖК Сандал таллыбыт. Семейнай ипотека көмөтүнэн ыллыбыт уонна материнскай капиталы туһанаммыт ыллыбыт. Бу Якутский фонд недвижимости специалистара үрдээх түргэнник ол документтербитин бартын толорон эккирэтиһэн үчүгэй баайтык түргэн баайтык ол иһин бу бартын күлүспүтүн ыллыбыт. Сандал олорор комплекс Бүлүү трагын бэһис километригэр баар. Бу дьиэлэртэн чочур мыраан кэрэ көстүүтэ хараҕы үөрдэр. Чугаһынан Атласовтар уһаайбалара, ГРЭС, оскуола, оҕо дьааһылата. Итиэннэ куорат киинигэр дылы уон эрэ мүнүүтэ айанныыгын. Онон күн-түүн сайда турар кэскиллээх оройуон. Онно буллаҕына биһиэхэ квадратный хоттунар, то есть биир квадратный метрде 135 тыһыынча. Ки хаамай куорат үрдүнэн хаамай чэпчэки, аха, удамыр сыана. Билигин буллаҕына в среднем хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ холобур 160 тыһыынча буолар. Аха. Онтон эдэр ыалга игин холобура туох льготная государственная программалар көрүллэллэрий? Бу же киирбит дьиэ буолар. Манна буллаҕына туох баар льготная программа барыта бассар. То есть дальневосточная ипотека икки бырыһыаннаах эдэр ыалларга, медицина үлэһиттэригэр уонна педагогтарга, уонна семейная ипотека, онно икки оҕолоох ыал дьиэ кэргэн ылыахтарын сөп буолар уонна господдержка. Якутский фонд недвижимости номнуо ахсыс сылын хамсаабат баай-дуол ырыынагар ситиһиилээхтик үлэлиир. Саха сиригэр саҥа тутуллубут дьиэлэри атыылыыр хампаанньалар кэккэлэригэр биир бастыҥнара буолар. Бу сыллар тухары хампаанньа нөҥүө алта тыһыынчаттан тахса ыал дьиэлэннэ. Куорат үрдүнэн саамай удамыр сыаналаах квартиралар именно манна бааллар. Ол иһин ылыаххытын баҕарар былаанныыр буллаххытына биһиэхэ кэлэ сылдьыаххытын сөп. Биһи специалистарбыт сиһилии барытын кэпсээн тиэрдэн күлүүскүтүн ыларгытыгар тиэрдэн биэриэхтэрэ. Дьокуускайга Олоҥхо атыы-эргиэн дьиэтигэр үһүс этээскэ 304 офиска тиийдэххитинэ, уопуттаах специалистар барытын сиһилии кэпсээн, быһааран, дьиэ таларгытыгар көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Сандал олорор комплекска квартира ылынар дьоллоох түгэни мүччү тутумаҥ. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор кииҥҥэ Евдокия Георгиевна Иванова повардан үлэлээбитэ бэлиэр түөрдүн сыл буолбут. Бүгүҥҥэ күн бүгүҥҥэ диэри көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору сымнаҕас илиитинэн астаабыт тотоойу аһынан күндүлүүр. Быйыл кини үлэ киһитэ бырайыакка кыттан бастыҥ ааты ыллан, эҕэрдэлээн туран бу сюжеты көрүөххэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор кииҥҥэ Евдокия Георгиевна Иванова поварынан үлэлээбитэ номнуо түөрт сыл буолбут. Бу күҥҥэ диэри көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору сымнаҕас илиитинэн астаабыт тотоойу аһынан күндүлүүр. Быйыл кини Үлэ киһитэ бырайыакка кыттан бастыҥ ааты ылла. Үлэ киһитэ диэн маннык күрэх бар, ол онно эн кыттар олох толору бырааптаабыккын диэбитэ. Ону истэн бараннан отобу мин тэрилтэм дьонноро үлэһиттэрэ туох баар докумуонун бартын оҥорон, хас сылтан хас сылгытын тугу үлэлээбиппин иһин бартын оҥороннор, фотографиябын иһин бартын ыланнар иһин ити бэлэмнээбиттэрэ. Дириҥ өйдөөх, элбэх талааннаах, бириэмэни кытта тэҥҥэ сайда турар үлэһити сыаналыыллар, үрдүктүк туталлар. Активная позиция үлэһит кини куруук профком чилиэнэ буолааччы. Уонна туох баар общественнай мероприятие батыр кыттар. Бэйэтэ дьаха үчүгэй идеялаах, бэйэтэ хоһоон суруйар, бэйэтэ өттүттэн идеялар киллэрэн кини куруук оҕолорго мастер-класс оҥорор. Үлэ киһитэ бырайыакка кыттарыгар бииргэ үлэлиир коллегалара сүүрэн-көтөн көмөлөстүлэр, өйөөтүлэр. Идэтин таптыыр, үлэттэн дьоллонор буолан Евдокия Георгиевна тулалыыр дьонугар үтүө холобур буолар. Урут уруһуйдуур этэ, аны билигин кумааҕыннан кырыйыыга үчүгэй баатык оҥорорго икки сылын дьарыктанан дьэ биһиги хас бырааһынньык аайы кухнятын киэргэтэр, үчүгэй баайытык оҥорор. Ону көрө-көрө бүтүөрэбит. Спортсменка билиҥҥэ дылы тэрилтэлэр кардыларын күрэххэ волейболга кыттыһар дьар хомусчут бастыҥа тотоойу минньигэс аһын аһатар буолан биһи оҕолорбут эмиэ Евдокия Георгиевна курдук повар идэтин баһылаан үлэлии сылдьаллар, сорохтор өссө үөрэнэ сылдьаллар. Евдокия Георгиевна үтүө сыһыанынан сүрэхтэри сүүйэр сатабыллаах, чордонтон тахса сыл бэриниилээх үлэтин иһин дьон махталын уонна убаастабылын тутар, үйэлэргэ кэпсэнэр үлэ киһитэ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, өрөгөйдөөх үлэ маай бырааһынньыгынан Үөһээ Бүлүү олохтоохторун аатыттан, бэйэм үлэлиир тэрилтэм аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Өрөгөйдөөх күҥҥэ маай бырааһынньыга эйэни аҕаллын. Үөһээ халлааммыт сырдык буоллун. Барыгытыгар доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Уруй айхал, ура, ура, ура. Дойдум үлэһит дьоно эрдэ туран бараллара, үлэттэн сылайбакка үлэ үөһүгэр түһэллэрэ. Тымныы кыһыҥҥа дьыбарга үлэни өрө туталлара, хаампыт ыллык суолларгыт хаалбыттар күлүк бэлиэлэр. Кууран хатан хаалбыттар чэрдийбит илиилэр, дойду туһугар үлэлээн үлэни кыайбыттара. Дойдум үлэһит дьонугар албан аат буоллун, үлэ олоҕу сирдиир үлэ дьоно дьоллоохтор. Саксофон кэрэ дьүрүскэн тыаһынан биһиги саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук, Үрдүкү музыка оскуолатын оҕо духовой оркестрын үбүлүөйдээх 30 сыла биһиги Влада Максимова бу толоруутугар дьэ иһиттибит. Наһаа үчүгэй махтанабыт. Үрдүкү музыка оскуолатыгар оҕо духовой оркестрын уус-уран салайааччыта Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Эдуардович Кузьмин биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үлүйдээх ылгытынан ититиги синеге эҕэрдэлиибит. Уна тэрээһиннэртэн саҕалыахха туох тэрээһиннэр улаара тураллар? Самый улахан тэрээһин бу сотутааҕыта буолла. Сүрбэһэттис чыһылааҕа республика күммүтүгэр оскуолабыт, саҥа оскуолабыт бастакы сваята саайылынна. Эҕэрдэ. Баптал. Биһи түгэни кэтэспиппит наһаа ыраатта. Быйыл былырыын оскуола эмиэ 30 сыла буолбута. Иннигэнэн улахан биһиэхэ улахан подарок буолла. Итини ити тутууну былаана Владимир Владимирович Путин бэйэтэ кэтээн көрө сылдьар. Үчүгэй дии. То Влада курдук маннык эргиччи талааннаах, ти үөрэҕи таһынан бу кэрэни кытта алтыһар оҕолор элбэхтэр. Выпускниктарынан даҕаны киэн туттар буолуохтааххы. Дьэ, оҕолор үөрэнээччилэр уонна саҥа хайысхалар уларыйылар туһунан кэпсээтэххэ бу 30 сыл иһигэр кэнники сылларга. Оттон хайысхабыт биһи элбэх туох бастатан туран биһи музыкальный туох бар бар духовой инструмент музыкальный инструменнаргар үөрэтэбит оскуолаҕа учууталлар оннук бэйэлэр туспа специальность специалистар холобура бу саксофоҥҥа туспа учуутал үөрэтэр атын тромбон труба индиннэргэ бары туспа туспа учууталлар үөрэтэр оннук онно билигин бу түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын ахсыс чыһылааҕа биһиги юбилейный концертпыт буолар онно эһигитини барыгытын ыҥырабын онно духовой оркестр оскуола духовой оркестр оонньуоҕа уонна выпускниктар духовой оркестрда эмиэ оонньуоҕа онон биир күҥҥэ барытын түмэммит биһиги улахан концерты Бэлэмнээр. Бэлэмнээһин Аха. Сөп. Дьэрэ Владаҕа тылы биэриэххэ, ха, Влада бу хаһааҥҥыттан дьэ элбэх инструмент баар дьэ. Ну талан-талан дьэ саксофонунан хайда дьарыктана сылдьаҕыный? Бастаан мен Покровскай музыкальнай школатыгар сылдьыбытым. Академическай вокалга үөрэммитим. Онно прослушивание ааһаммын туох бастаан оһох диэбиттэрэ, академический вокал онус эрэ класстан диэбиттэрэ. Онно мен бэһис класска киирдэҕим диэ. Ону ханнык инструменны баҕараҕын диэбиттэрэ. Ону мен кларнет, онно флейтера диэн билэр этим. Ону хайыыр этим, буккутар этим ол инструменнары. Ону флейтаҕа баҕараммын кларнет диэн кээспитим. Ону кларнет саксофонна майгынныыр, ол иһин саксофону хайаабыттар. Оттон билигин инструмеммын сөбүлүүбүн. Үчүгэй баай тыастаах, игин будущем үчүгэй баай инструмент. Ну, Сөн хөбүлээн. Оскуолаҕа бүтэрэр сылдьар Кылааскынына инники бэйэҥ оттон студеннар олоххун ханна былаанныгыный? Душевно киирэхпин баарабын эмиэ музыка үрдүк оскуолатыгар үрдэтэбин. Онно баҕар табылындаҕына үлэлии киирэхпин баарабын. Сөп, дьанаачы. Александр Эдуардович, күн бүгүн оҕолор хаама дьэ сөбүлээн үөрэнэр хайысхалара ханныгый уонна арыйда маннык ураты сэтэ хоҕус үөрэҕэ эмиэ эттэххэ ханнык буоларый? Это биһиэнэ булана направленный булла холор специалист специалисттары үөрэтэбит. Кыра оҕолортон саҕалаан алта саастарыттан бу холобура бу үрдүк үөрэх 11 класс ити орто үөрэх. Онтон булана бу орто үөрэҕи холобура ким Влады бүтэрэн баран үрдүк үөрэҕи эмиэ манна биһи бэйэбитигэр биэрэбит. Вот оннук хайысха тон үрдүк үөрэҕин бүтэрэн орто да үөрэҕи бүтэрэн баран оҕолор үлэлиэхтэрин сөп. Оннук диплом биэрэбит уже. Хас саастарыттан холобура кэлиэхтэрин сөбүй олох алын классын? Төрүт алын класстан билин булана хас среда айы билигин уже консультация биэрэбит оҕолорго. Ким баҕарбыт кэлэн уже биһиэхэ кэлэн кэлэн истиэхпитин биһиэхэ. Сөп. Дьэ биһиги ыалдьыттарбытыгар махтанабыт Александр Эдуардовичка уонна бу үбүлүөйдээх сылгытынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, бу курдук өрүүтүн даҕаны кэрэни кэрэхсии уонна оҕолорго үөрэтэ такайа сылдьаргытыгар махтал буоллун. Махтал. Этэн баран аҕарыйах иннинэ, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ, хайыы үйэҕэ биһиги биир чааспыт бара оҕуста, өссө даҕаны биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолуҥ, үүттээх чэйгитин куттуҥ, хандалаҕыт тула иһиллии олороҥҥут, саҥа күн биэриини көрүҥ, бүгүҥҥү биэриини иилээн-саҕалаан ытыахпыт Ньургуяна Ботуева. Онно Никита Айанньытап, күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарыҥ биһиги Бэт сотору кэминэн бу илдьиттэрбитигэр тохтоон ааһыахпыт. Оннуттан өссө эмиэ ыалдьыттарбыт элбэхтэр. Ол курдук ситиһиилээх дуобатчыттар оҕолор биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтара сөп. Уонна эн сулускун бу ырыа бырайыагын муҥутуур кыайыылааҕа Саяна Неустроева кэлиэҕэ. Уонна ырыатын бэлэхтиэҕэ, бэйэтин туһунан өссө төгүл биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэҕэ. Онон таһынан в танце кружится весна диэн мозаика үҥкүү коллективиттэн кэлэннэр ылдьыттыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибит хайатар даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттардаах уонна сюжеттардаах буолуо диэн эрэннэрэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥү тэһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэн эрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тулустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Дьэ, диэн тураммыт таһырдьа Түннүк нөҥүө күн-дьыл туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда чааска киин улуустарга 1 градус тымныы күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда алтаҕа 3 градус сылаас, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Оҕор улуустарга сарсыарда алтаҕа 0, күнүһүн 3 градус тымныы. Бүлүү умнаһынан сарсыарда алта чааска 4 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан сарсыарда алтаҕа 1 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 12 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 5 градус сылаас, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 9 сарсыарда алтаҕа 9 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 11 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьолсу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас. Салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан Өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 9, 11 градус сылаас буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Күн сирин үтүөтэ үксээтин, саҥа күн үөрүүнү эрэ сахтын, ыам ыйа иэйэхсит ыйа айылҕабыт уһуктар, тупсар, кэрэтийэр кэмэ буолар ньургуһун тыллар уонна киһи эрэ кырдьык элбэхтик сибиэһи салгыҥҥа, сааскы ылааҥы салгыҥҥа сылдьыан баҕарар уонна бу күннэргэ биһиэхэ өрөбүл күннэр, уһун өрөбүл күннэр буоллулар. Онон хас биирдии күнү биһиги чугас дьоммутун кытта, доҕотторбутун кытта алтыһаммыт, үтүө күннэрбитин астына дуоһуйа көрсүөххэ уонна хас биирдии күммүтүн туһалаахтык атаарарга дьулуһуохха. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бэлиэр муус устар үбү-биһиттэн биһиэхэ республикабытыгар подсадной кустаах кус көҥүлэ көҥүллэһик сезону хаҕаламмыта. Онон кусчуттарбытыгар эмиэ үтүөнү абаҕарыаххайыҥ, байанайгыт куруук мичик гына турдун диэн алгыс ылбытын аныаххайын билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Ыам ыйын бастакы күнүттэн Россия олохтоохторо ханнык баҕарар бааҥҥа түргэн төлөбүр систиэмэтинэн 30 миллион солкуобайга диэри харчыны хамыыһыйата суох ыытыахтарын сөп. Санатахха тустаах сокуону былырыын сайын ылыммыттара. Саҥа быраабыланнан харчыны мобильнай сыһыарыыннан эбэтэр баан сайтынан ыытыахха сөп. Маныаха маннык быраабыла баан офиһыгар үлэлээбэт, онон үлэһиттэр босхо харчыны ыытыы кыаҕа баарын туһунан хайаан да иһитиннэриэхтээхтэр диэн этэллэр. Онтон дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүн хамыыһыйата суох от ыйын бастакы күнүттэн элбэх оҕолоох төрөппүттэр, пенсионердар, доруобуйаларынан хааччахтаахтар итиэннэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ төлүөхтэрэ. Бу туһунан дойду бырабыыталыстыбата бигэргэттэ. Тустаах дьаһал Владимир Путин ыйааҕынан дойду дьиэҕэ кодексын саҥа нуормаларыгар киирсэр. Томполуһунуҥа нэһилиэгэр аҕыһуон миэстэлээх саҥа оскуола сыбаайатын түһэрдилэр. 2000 квадратнай метрэттэн тахса иэннээх эбийиэги республика инвестиционнай программатынан олоххо киллэрдилэр. Тутууганан 104 миллионтан тахса үп көрүллүбүт. Манна актовай саала, спортзал, столовай, мастерскойдар уонна библиотека баар буолуоҕа. Былаан быһыытынан эбийиэк 2025 сылга үлэҕэ киириэҕэ. Хүбэ тоҕус марка ДСА диэн тэрилтэни кытта служба госзаказчика контракт түһэристибит. 143 мөлүйүөҥҥэ, 143 аҥаар мөлүйүөҥҥэ, точнее, үлэ буоллаҕына уже бу көрөргө курдук саҕаланна ограждение стройплощадки оҥоһулунна, свая иҥин барыта таһылынна полностью. Щебенка, кумах иҥин барыта объекка кэллэ. Техника иҥин барыта баар. Буровой кран, погрузчик, үлэһиттэр иҥин бары кэллилэр. Билигин бүгүҥҥүттэн саҕалаан уже свая туруорутун саҕалыыбыт. Онно бүгүн быйылгы сыалбыт диэн коробка здание тутабыт. Республика сүүс бастыҥ үөрэнээччитэ наука аччыгый академиятын чилиэнэ буоллулар. Бу туһунан туоһулуур бэлиэлэри сыллата ыытыллар «Будущие интеллектуальные лидеры» форумҥа туттардылар. Ол курдук тустаах тэрээһиҥҥэ хас да күн устата республика араас муннугуттан мустубут үрдүк көрдөрүүлээх үөрэнээччилэр араас лекциялары иһиттилэр, идэҕэ туһаайар тэрээһиннэргэ кытыннылар, маны тэҥэ былаас, наука бэрэстэбиитэллэрин, устудьуоннар түмсүүлэрин кытта көрүстүлэр. Малая академия наука оҕоҕо элбэх инникини биэрэр. Ол курдук, бэйэн бырайыактаргын олоххо киллэрэргэ, бэйэн инникигэр үөрэххэ туттарсаргар игин олус көмөлөһөр. Аҕам кырабыттан кэпсиир этэ, Малая академия наука стипендия маннык активистарга стипендия выделяйдыыллар диэн. Ол ол кэмтэн мин маннык активно кыттан барбытым. Научно, научно-практическай конференцияҕа кыттан барбытым, олимпиадаларга. Онно маннык грамоталарбын, дипломнарбын хомуйан-хомуйан баран заявка ыыппыппар маннык одобрение ылбытым Малая академия науктан. Онно действительно член буолан статус ылан сылдьабын. Киин куорат Хүрбалтыс нүөмэрдээх оскуолата баайыы таҥаһынан мастары киэргэтэр ураты аахсыйа тэрийдэ. Тэрээһиҥҥэ технология учууталларын кытта үөрэнээччилэр баайбыт таҥастарын оскуола таһыгар үүммүт мастары симээтилэр. Инникитин аахсыйаны Хүрбалтыс эрэ оскуолаҕа буолбакка, өссө элбэх оскуоланы хабан тэрийэр былааннаахтар. Бу маннык маһы киэргэтии Россиябыт улахан куораттарыгар баар буолбута ыраатта. Биһиги куораппытыгар биһи билэрбитинэн бу бастакы акция. Дьоннор этэллэринэн, Россияҕа үлэлиир коллегаларбыт этэллэринэн 2-3 сыл турар. Ол тухары постоянно көрө сылдьаммыт, саҥардаан биэрэбит. Биэриэхпит диэн былааннанабыт. Маска үүнэригэр олох мэһэйдээбэт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Тулалыыр эйгэбит биһиэнэ тупсарыгар уонна сахалыы тыыннаах эйгэлээх буоларыгар биир бастыҥ бырайыак олоххо кыайда диэн үөрүүлээх онну үллэстэбит. Маныхаттан норуот күүһэ көмүл күүһэ норуот куоластааһынынан бу ытык ытык сир парка кыайыылаах буолла диэн бэҕэһээҥҥи түмүк үөрүүлээх сонуну биһиги иһиттибит. Ол курдук ытык сир парка бырайыга кыайда. Хүрбэ 2711 куолаһынан кини кыайыылаах таҕыста диэн эттилэр. Ол курдук Гагарин искибиэрин 4598 куолаһынан куоһаран бастакы миэстэҕэ таҕыста. Онон куоластаабыт дьоҥҥо бука барыгытыгар эһиэхэ уруй-айхал буоллун уонна күн бэҕэһээ бу эйэ, үлэ, маай бырааһынньыгар бу дьон-сэргэ Арджакинза болуоссатыгар тоҕуоруһа мустан оһуохайынан үөрэн-көтөн уруйдаан-айхаллаан дьэ ытык сир паарката мантан ылата биһиги Сахабыт сиригэр баар буолуоҕа онон бука барыгытар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Сөп. Инниттэн тураммытыттан биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр сулустарбыт тугу билгилилэрин көрүөххэйиҥ. Гороскоп. Хой, олоххун тостулар этии киирэн сөп. Тырытта сылдьыма улахан иирсээн тахсыбатын туһугар тылгын өскүн көрүнэ сырыт, кыһыыгын сөпкө таһаарарга үөрэн. Оҕус, үрдүккэ кынаттыыр сөптөөх тыллары булан бүгүн дьоҥҥо эрэли саҕыаҥ, үлэни хойуккуга кэлиҥҥигэ көһөрбөтүҥ ордук, эн үтүө майгыгын сорох атыннык ылыныан сөп. Игирэлэр, сыалгын ситиспэккэ суол аҥаргар тохтуургуттан бэйэҥ сылайбатыҥ дуо? Сыаналааҕы атыылаһарга, төлөбүрдээх өҥөнөн туһанарга сүбэлэҥи кэтэхтэн олорон түһэрсибэтиҥ ордук. Арак, айар дьоҕургун сайыннарарга астык күн үүннэ. Аҕам саастаахтан сүбэтин, эдэртэн эрчимин диэн бэргэн этии баарын умнума. Ситэрбэтэххин тиһэҕэр тиэрдэргэ уолдьаспыт. Хахай, арыллыбатах ааҥҥа төннөн тоҥсуйан көр, бүгүн табыллар кыахтаах. Саҥа билсиһиилэр сотору кэминэн истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйуохтарын сөп, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыыс, айылҕаҕа көхтөөх сынньалаҥҥа таҕыстаххына бириэмэҕин дуоһуйа атаарыаҥ. Бириэмэ түргэн сырыылааҕын умнума, ааспыты сөргүтэн эргитэ сатаама. Ыйааһын. Билиини-көрүүнү кэҥэтэргэ, саҥаҕа үөрэнэргэ үчүгэй күн. Быһаарыныы ылынаргар ыксаама, ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдан, ирдэнэр буоллаҕына эрэнэр дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Скорпион. Кэрэхсииргинэн дьарыктанан бириэмэҕин астыктык атаарыаҥ, эккин-хааҥҥын чэбдигирдэргэ элбэх болҕомтону анаа. Барбыты төнүннэрэ сатаабатыҥ ордук. Охчут. Элбэҕи эрэннэрбэт күнүүннэ, күннээҕи түбүктэргэр уларыйыылары киллэрэр билигин табыгаһа суох, санааҥ түһэригэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит. Чубуку. Үлэлиир сиргин уларытарга толкуйдаммыт буоллаххына, бүгүн умсугутуулаах этии киириэн сөп. Аскын-үөлгүн көрүнэ сырыт, кимтэн эрэ кэлэйиэххин сөп. Күрүлгэн. Иэстээх буоллаххына тукайгын төнүннэрэргэ тиэтэй. Атын дьон кыһалҕатын быһаара сылдьан бэйэҥ устугурдары ыйытыыларгар хоруйдары булуоххун сөп. Балыктар. Доҕотторгун ахтыспыт дьоҥҥун кытта көрсүһүүнү торумна. Эмискэ ылыммыт быһаарыныыларгын ситиһэр ыллыга дьоҥҥо ордук буола сатаан бэйэҕэр куһаҕаны оҥоруоххун сөп. Дьэ, сулустарбыт сүбэлэрин-амаларын иһиттибит. Онон бу этиллибиттэри туһанаҥҥыт, тускутугар туһанаҥҥыт, оттон күммүт биһиэнэ бэйэбит биллэн турар ис турукпутуттан, санаабытыттан тутулуктаах эп, барыта бэйэбититтэн тутулуктааҕын хаһан даҕаны умнумуохха. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр. Бэҕэһээ Баппаҕаайыга үлэ, эйэ, күөх маайынан маски сетка баайыытыгар нэһилиэк субботнига ыытылынна дииллэр. Уопсайа үс сетка оҥорбуттар. 8 метрэ, 1,14 метрэлээх сетка баалынна дииллэр. Ура дииллэр бэрт туһалаах күн ааста диэн биһиэхэ. Баппаҕаайылар бу курдук хаартыскалааннар, үтүө сонуннарын үллэстэллэр. Онон дьэ үлэ, күөх маай бырааһынньыгын хобу курдук үтүө дьыаланан көрсүбүт биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ илдьиттэргитигэр хаартыскаларгыт иһин махтанабыт. Сөп Одинцова Московскай область куораты Одинцова диэн куоракка биллэн турар биһиги таха таптаан көрөр спорда көҥүл тустууга Россия чемпионата буола турар. Онно биһиги бөҕөстөрбүт икки күн түмүгүнэн үс, үһүс, иккис, үһүс миэстэни ыллар. Ол курдук биһиэхэ кыргыттарга Евгения Городникова диэн биһиги биир дойдулаахпыт кини үһүс миэстэни ылла. Онон биһиги спортсменбытын эҕэрдэлиэххэйиҥ уонна биһиги биир дойдулаахпыт өссө биир Виктор Яковлев аан маҥнайгытын кини Россия чемпионатыгар кыттан 61 киилэҕэ кини үһүс бочуоттаах миэстэни ылла. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, көҥүл тустууну таптааччылар биһиги бөҕөстөрбүтүгэр ыалдьыаххайыҥ уонна ситиһиилээх бөҕөстөрбүтүн итиги синник эҕэрдэлиэххэйиҥ, быһа хаҥарымыаххайыҥ диэн ыҥырыппын баҕарабын. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт ол курдук бүгүн ым ыйын иккис күнүгэр киэһэ чаастан Өссөкөлөөх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэлэригэр В танце кружится весна диэн кэнсиэр булаары турар бука барыгытын онно ыҥырабыт уонна ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Мозаика үҥкүү коллективин уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Сивцев. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Михаил Захарович үтүө сарданан ыам ыйын биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторугар, Дьокуускай куорат олохтоохторугар үҥкүү дьоро киэһэтин, үҥкүү бырааһынньыгын дьэ бэлэхтээри сылдьар эбиккит. Хайдах кэнсиэр буолуоҕай? Отто бүгүн киэһэ да чаастан буолар диэтибит. Биһиги концерт основной темата диэн бу быйылгы дьиэ кэргэн сыла уонна оҕолор сылларыгар тематикалаан. Онтон биһиэхэ аан бастаан биһиэхэ биһиэ концербитигэр куорат танцевальнай клубтара бары кыттыахтара. Үгүстэрэ оҕолор. Манна таҕатан этиэххэ наада, этиэхпин баҕарабын, биһиги коллективпитигэр 11 семейнай пара үҥкүүлүүр. Коллективпитигэр. Ой, наһаа үчүгэй Бары тон аҕа хаастаахтар диэххэ сөп. Но биэннэртэн тахсыбыттар бары. Эдэрдэр буолбатахтар. Онта уонна бу консервитигэр биһиги на бу туох икки ырыаҕа кыттыахтара Андрей Протопопов уонна Николай Андросов. Кинилэр биир концердэрбитин киэргэтиэхтэрэ. Биһиги мин коллективым тапталлаах мөрүбэр диэн күнү. Бу Андрей Протопопов доҕуһуолунан үҥкүүлүөхтэрэ. Бу эмиэ саҥа сүүрээн диэн этиэхпитин баарат, бэйэбит тан улаханнык долгуйабыт. Мана туһанан этиэхпин баарабын биһиги Кулаковскай аатына биһиги дьиэбитин биһи таптаан ааттыыбыт, кини бары үлэһиттэригэр бар улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу этэрээҥҥэ улаханнык көмөлөстүлэр. Оннотон бу сүрүн консервитигэр элбэх сюрпризтэр бааллар. Ол иһин барытын арыйыахпын баҕарбаппын. Кэлэн концертгэ көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бу бу маннык туспа хайысхалаах концерт буолбатаҕа ыраатта диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин Сахабыт сирин олохтоохторун, куорат, Дьокуускай куорат олохтоохторун бүгүн киэһэ барыгытын биһиги концербитигэр ыҥырабыт, күүтэбит. Сандал сааһы үҥкүүнэн көрсөбүт диэн буолар буоллаа. Аны туран бу дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт буолан, дьиэ кэргэнинэн маннык кыттыы диэн төһөттөн үөрэтии чааһыгар буолуун, бэлэмнэнии чааһыгар улаханнык дьэ үлэлии дьар буолуохтааххыт эрэйдэххэ. Том мен уже коллективим тэриллибитэ ырааттаҕа дьэ. Ол иһин биһиги сыл инниттэн спокойно, нацеленно директорнабыт, бэлэмнэнэбит уонна эрдэттэн сааһылаан самое главное быйылгы концербитигэр ити оҕолор кытталлар уонна Дьокуускай куорат кулууптара. Ол иһин билигин арыйда атын форматтаахтык барыахтара. Конечно, оҕолор уонна кулууптар үҥкүүһүттэрэ сценаҕа аан бастаан тахсаллар, кинилэргэ премьера диэн этиэхэ, ол кинилэр биэгитинээр ордук долгуйаллар диэн этиэхпин. Элбэх кыттааччылардаах ураты концерт оччотугар маннык аҕам хаастаах дьон уонна оҕолор бары биир ситим буолан. Да, оннук бары биир ситим буолан. Э, онно бу мозаика диэн туохха киириэххэ ансамблга, коллективке. Манна кимнээх үҥкүүлүүллэрий, дьэ, хас саастарыттан ылаҕыный, кимнээҕи үөрэтэҕиний, ол туһунан. Мин коллектив басымна билигин аҕа хаастаахтар диэн онтон биэннэриттэн биэннэриттэн аҕа биһиги саамай кырдьаҕаспыт сеттон кырдьаҕастарбыт сеттон алта хаастарын уже аастылар. Былырыын оскуолам юбилейигэр Мүрү оскуолатын 105 сааһыгар конкурс оҥорбутум. Ол кэнниттэн наһаа саҥа элбэх пааралар аҕа хаастаахтар тоҕооннан кэлбиттэрэ. Ол иһин отон в основном билигин мин кинилэри кытары дьарыктанабын, оҕолору кытары мин уолум Юрий Алексеев дьарыктанар. Ага, дьэ Михаил Захаровичка махтанабын уонна бүгүн киэһэ кэнсиэркитигэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһуннун уонна бары даҕаны өрө көтөҕүллэн астынан дуоһуйан дьэ биир ситимҥэ холбонулларугар уонна кэрэни кэрэхсииллэригэр баҕарабыт махтал. Аха, дьэ күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениета сандал сааһы көрсө оҕолорго аналлаах күрэх биллэрэр кылгас угуйук. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптэргэ күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги нвк онлайн.ру уонна нвк саха уопсайынан сыһыарыытын төлпүөҥҥүтүгэр хачайдаан оччотугар бу маннык күрэхтэр хаамыыларын, туох ханнык балаһыанньатын чопчу билиэххит итиэннэ биһиги оонньууларбытыгар эмиэ тута бэт сутургутук, холкутук киирэҥҥит оонньууларбытыгар кыттаҥҥыт кыайыылаах буолуоххутун сөп уонна биһиги биэриилэрбитин тута быһа аха эфиргэ көр олоруоххутун сөп онон дьэ хачайдаан диэн ыҥырабыт. Дьэ онуттан билигин Чурапчыга тиийэбит. Ол курдук Чурапчы олохтооҕо Иннокентий Новгородов бэйэтин илиитинэн араас туһалаах техникалары оҥорон таһаарар эбит. Киһилии кэлэ сюжети көрүөххэйиҥ. Сатабыллаах саһыл саҕалаах, аныгы тылынан уларыттахха барыга бары туһалаах техникэлээх. Чурапчы олохтооҕун Иннокентий Новгородовы көрөн туран киһи дьэ сатыыр да буолар эбит диэн баҕарар. Кини бэйэтин илиитинэн быраҕыллыбыт тимирдэртэн, күдьүүһэ ааспыт техникэттэн киһи барыта наадыйар тэриллэрин оҥорон таһаарар. Аҥаардас бу оҥоһугун көрөбүт. Водомерка диэн ааттаах вело-мото аэроамфибияны сир үрдүгэр буларбыт саарбах. Сэдэх оҥоһугу бу күннэргэ таҥан бүтэрбит. Иннокентий Николаевич саҥа оҥоһуга ууну-хаары билиммэт, ааптар бэйэтэ бэлиэтииринэн, бу саас сааскы куска абыраллаах тэрил буолар. Бу бөҕө да? Бу крас лапа теми хаамыралара төрдүн хаамы улахан хаамыралар кыралаттан хаамы улахан диэххэ. Бу пока хостугу да тута иликпин. Обычно дьоннор күн уоту быһа иэбэтин диэн маннык таҥастыыллар иккис хаамыраны кэтэрдэллэр. Ну хаамыра дефицит, ону чехол тигиэххэ наада, ону потом тигиэҕэ. Билигин табылыннаҕына үчүгэй буолла биирдэ диэн. Саҥаны оҥору сурунарга саамай сүрүнэ күүстээх мотивация баар буолуохтаах эбит. Сахабыт сирин сааскыта, тыаҕа, ойуурга уута-хаара, бадараана барыта төрүөт буолар буоллаҕа. Аан бастакы дьарыктаммыт биричиинэм диэн миэнэ эдэр буоллаам дии түөрт сыллааҕыта аҕалаабытым аан бастаан аҕам бэйэтэ сааһын тухары булчут кини оттон кини даҕаны мин даҕаны улахан булка сылдьыбатах дьоммут ол гынан биһи булпут хааскы кус күһүҥҥү кус уонна күһүҥҥү куобах сүрүннээн онно биһи кустуу барар сирдэрбит чугас да буоллаллар сааһын туох да сылдьыбат урук матасыгылы эрэтэ онтон аҕам сааһыран эрэ киһи буолан онно барарыгар туох диэн көмө техниканы оҥоруом этэ диэммин түөрт сыллааҕыта бастакы техникабын саҕалаабытым. Иннокентий Николаевич тохсус оҥоһугун түөрт көлөһөлөөх вездеход массыынатын ордук сөбүлүүр. Бары оҥоһуктарбыттан саамай табыллыбытым диэн ыйар. Куораттан АК массыына кузовын ылан, соҕурууттан саппаас чаастары сакаастаан, ымпыгын-чымпыгын ситэрэн баран, эрэллээх көлөтүнэн ханна баҕар тиийэр кыахтаах. Лицензия эҥин өттүгэр киирдэххэ хайдаҕый? Оттон лицензия диэн бу биһиэхэ пока ирдээбэттэр. Манна оҥорорго идиилэр туолла ким да уһаммат да буолар буолла. Биир ыараханнары көрсөрбүт диэн туох баар. Хатаан маннык полностью бэйэн оҥорууну маннык видеодан оҥостор дьон хатаан докуменнаахпыт билигин. Онно ол докумеҥҥа көмөлөһөр иһин тэрилтэлэр баар буолан эрэллэр быһылаах. Биир дьонно хэбэскэ тахас диэбиттэрэ. Мин бэйэм хэбэскэ тахсыбытым. Ол дьоннор оҥоруохпутун сөп диэбиттэрэ. Полноценный трактор иҥуду буотах, спортивный инвентарь курдук. Иннокентий Николаевич улахан махтал буолуохтун, дьэ өрүү даҕаны маннык уран тарбаххынан, араас оҥоһуктарынан биһиги дьоммутун-сэргэбитин үөрдэ тураргар баҕарабыт. Уонна манна бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт, бу көрбүт вездеходпут аата толкуйдана илик эбит, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит баҕа санаалаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэргэ суруйаҥҥыт аат толкуйдуоххутун сөп, оччотугар биһиги ааптарбыт бу Иннокентий Николаевич сөбүлээбит аатын талан ылыан сөп. Онтон биһиги эһиэхэ саҥа күннэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэти курдук үлэһит, талааннаах, дьоҕурдаах дьону биһиги саха телевидениетыгар саҥа күн биэригэ хас күн ахсын көрөбүт. Онон биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ бука барыгытыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт. Уонна эһиги биһиэхэ илдьиттэргитин биллэн турар ыыттаххытына биһи эмиэ үөрэ-көтө көрдөрөбүт. Үлэ, эйэ, маай күнүн көрсө Усуйаана улууһун Уйаандьы ситэтэ суох орто оскуолатын коллектива Усуйаана улууһун Уйаандьы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор үлэ тыыл бэтэрээнигэр Голикова Федора, Федора Николаевнаҕа мас мастаан тиэйэн киллэрдибит. Олус көхтөөх, күргүөмнээх субуотунньук буолла. Норуот күүһэ, көмөл күүһэ диэн биһиэхэ бэртээхэй хаартыскалардаах сонуннарын Усуйаана улууһун Уйаандьы ситэтэ суох орто оскуолатын кэлэктиибэ бу курдук бэрт туһалаахтык, көдьүүстээхтик үлэлээн-хамнаан ыам ыйын бырааһынньыгын, ыам ыйын маҥнайгы күнүн олус бэртээхэйдик көрсүбүттэр, онон дьэ махтанабыт көрөөччүлэрбитигэр. Сөп оннотон биһиги көрөөччүлэрбит ити курдук кырдьаҕас дьоҥҥо биһиги илии-атах көмө буоларбыт хайаан даҕаны наадалаах. Бука барыгытын өссө биһиги кырдьаҕастарбытыгар, кыаммат дьоммутугар баран көмөлөһүөххэйиҥ, бэйэбит үтүө санаабытын көрдөрүөххэйиҥ уонна кэлэр көлүөнэҕэ холобур буолуоххайыҥ эдэр ыччакка хэптээх суолу ыйан биэриэххэйиҥ диэн этиэх баран. Ол курдук дьэ WhatsApp илдьиккэлэр тапталлаах ийэбитин, эбээбитин. хос эбээбитин, Ньурба куорат кырдьаҕас олохтооҕун, үлэ бэтэрээнин, сэрии сылларын оҕотун, социалист, социалистическай социалистическай куоталаһыы хас да төгүллээх кыайыылааҕын Христина Гаврильевна Захарованы бастакы ыам ыйын бастакы күнүгэр төрөөбүт күҥҥүнэн уонна үлэ эйэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу, хоргуну, уһун олоҕу. Ньурбаттан, Дьокуускайтан оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин эйигин эҕэрдэлииллэр. Онон биһиги эмиэ хаҥа күн үлэһиттэрэ, НВК үлэһиттэрэ бука барыгытын бука барыгытыгар эҕэрдэлэргитигэр кыттыһабыт. Өссө даҕаны Өссө даҕаны муус өлүөр чэгиэн чэбдик сылдьын диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Сөп. Уонна сотору кэминэн биһиги Азия оонньууларыгар ыйытыкпытыгар сөптөөх хоруйу биэрбит көрөөччүбүтүгэр бирииспитин тиксэриэхпит, аатын-суолун, ким кыайбытын сотору кэминэн биһиги этиэхпит. Онон дьэ күүтэн кэтэһэ олоруҥ. НВК Саха сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдааҥ уонна онно ыытыллар биһиги оонньууларбытыгар бука диэн көхтөөхтүк кыттыҥ, кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай аэропордугар Казань куораттан Nordwind авиахампания аан бастакы самолета түстэ. Үгэс быһыытынан бастакы рейси уу аркатынан көрүстүлэр. Санаттахха Дьокуускай, Казань, Дьокуускай хайысханнан быһа рейстэр 5 чаас 15 мүнүүтэ нэдиэлэҕэ иккитэ көтүөхтэрэ. Киин куоракка ыам ыйын төрдүс күнүгэр диэри субуотунньуктар ыытыллаллар. Экологическай аахсыйа Бүтүн Арассыыйатааҕы субуотунньук уонна буолаары турар Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии иитинэн барар. Санаттахха тустаах тэрээһин муус устар хүрбалтыс күнүттэн саҕаламмыта. Бу кэм устата тыһыынчаннан киһи, үлэ коллективтара, тэрилтэлэри, уулуссалары, уопсастыбаннай сирдэри хомуйаллар. Билиҥҥи туругунан барыта 2 тыһыынчаттан тахса куул бөх хомуллунна. Дьон тахсыытынан көрдөххө көхтөөх кыттааһын буолла. Бу үрдээх үөрүүлээх. Быйыл биһиэхэ куораппытыгар бу ахсыс хайыҥҥы Дети Азии оонньуу буолар. Ол оонньууга тон бары куорат олохтоохторо куораппытын өрө тардаммыт. Ким төһө кыайарынан бэйэтин дьиэтин иннин хомуйан, тиэргэһин иннин хомуйдааны куораппыт үрдээх үчүгэй ыалдьыттары көрсүөҕэ. Онно олохтоохтор үөрдэ туруоҕа. Быйыл Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата 80 сыллаах үбүлүөйэ. Бу сыллар устата оскуола элбэх биллэр профессиональнай музыканнары, опера уонна балет театрын солистарын итиэннэ араас конкурстар кыайыылаахтарын иитэн таһаарда. Билигин үөрэх кыһатыгар 400-тэн тахса оҕо билиини сомсор. Араас концерттар буолуохтара уонна мастер-класстар. Холобур, ноябрь сэтинньигэ биһиэхэ «Калейдоскоп талантов» диэн фестиваль буолуоҕа пианистарга. Ол фестиваль иһигэр научно-творческай конференцияҕа оҕолорго аналлаах буолуоҕа уонна республиканский конкурс тэрийэбит. Владивосток куоракка Саха сирин уонна Бурятия землячествота устудьуоннар иккардыларыгар күрэхтэһии тэрийдэ. Норуоттар культураларын билиһиннэрэр уонна физическэй сайдыыны сайыннарар сыаллаах тэрээһиҥҥэ араас үрэх кыһаларыттан хас да омук бэрэстэбиитэлэ кытынна. Спартакиаданы стритбол көрүҥүнэн түмүктээтилэр, бастыҥнар сыаналаах бириистэринэн уонна мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Мир сидик аста, иккис буоллубут, оонньооммут. Погодабыт кыратык хомутта, аста да ардах түспүт буолан халтараан оҕуста. Бүтэһик матчтар кэлин үчүгэй оонньоотубут, тохтук полебут куппут Маннык тэрээһинэ үчүгэй, турнир оҥороллоро үчүгэй, конечно. Спортивный дух көтөҕөллөрүгэр норуоттар бэйэлэрин билсэн табаарыстаһаллар үчүгэй баайдык. Ыам ыйа иэйэхсит ыйа. Бу кэмтэн айылҕа уһуктан, от-мас көҕөрөн, киэркэйэн барар. Өбүгэлэрбит айылҕа уһуктар кэмигэр, ыам ыйыгар күнү-дьылы билгэлээн көрөллөрө. Ол курдук бу ый ардахтаах буоллаҕына, балаҕан ыйыгар кураан буолар дииллэр. Маны тэҥэ саас кэҕэ Ньукуолун иннинэ төһө эрдэ этэр да, соччоннон үтүө өҥ сайын буолар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиги билигин Дети Азии, Азия оҕолорун оонньууларын ахсыс ахсыһыгар посол оонньууларын ахсыс оонньууларын посоллара кимнээҕий диэн ыйытыыбытыгар биһиги сөптөөх кыайыылаахпытын этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дьэрэ күндү көрөөччүбүт эн буллаҕына биһиэхэ НВК Саха каналыгар тугугар сыһырытыгар Хэптэх хоруйбуккун ол курдук төрдөн 2 хэттон 4 нүмеринэн бүтэр Валентина диэн көрөөччүбүт кыайыылаах буоллуҥ уонна бу курдук шейкеры кыайыылаах буолаҥҥын бу шейкеры яха хайаатар даҕаны биһиги администратордарбыт тиксэриэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Эппиэтэ буоллаҕына биһиэнэ Фетисов уонна Мамун диэн биһиги спортсменнарбыт посоллар буолалларынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги Хайаатар даҕаны өссө маннык оонньуулары оонньотуохпут уонна хайаатар даҕаны биһигинниин бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырыахпытын барабыт. Онтон биһиги устуудьуйабытыгар билигин спорт тематыттан тэйбэккэбит эрэ кэпсэтиһиини саҕалыахпыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар манна аан дойду чемпионнара, Европа чемпионнара кэлэн олороллор. Ол курдук Сергеева Нарыяна аан дойду чемпиона, Европа, Россия, Саха сирин, Россиятааҕы турнирдар кыайыылаахтара кэлэн чемпионнар кэлэн олороллор уонна Леонтьева Нарьяна икки төгүллээх Европа чемпиона, икки төгүллээх аан дойду чемпиона уонна Россия икки төгүллээх чемпиона. Өссө ону таһынан биһиэхэ игирэлэр кэлэн олороллор. Европа чемпиона спорт маастарыгар кандидат Егоров Петя уонна кини балтыта балтыта Айсена Егорова кини былырыҥҥы аан дойду чемпиона. Дьэ, Онно курдук итиһилээх оҕолордоохпут. Онно Эрэ, кинилэргэ билин кэсэтиэхпит. Үтүө сарсыарданан оҕолор. Аха, маладьыастар биһиги киэн туттабыт. Дьэ уонна хаамай улахан кыыспытыттан аха Нарьянаттан саҕалыахха. Чэрэ Нарьяна, ситиһиилэнэн кэллигит, хайдах кытынныгыт, ханна кытынныгыт? Чэрэ Нарьяна. Мин санаабар үчүгэйдик кытынныбыт. Турцияҕа Кемер городка буолбута. Аха. Сөп дьэ уонна дуобаппыт бу үс хайысхалаах. Онтон эһиги хаамай дьэ сүрүн оонньуур хайысхаҕыт ханнык буоларый? Үс программа бар. Блиц, Рапид, онно классическая программа. Классическая программа самай наадалаах, онно самай үчүгэй программа. Он тоҕо диэтэхэ өрөҥнөнөр. Уопсайа? Уопсайа миэхэ. А тут минуты берилер. Плюс 15 секунда. Оны соперник бараме. Холбаан, ну, 2 часа не вот. Холбоон 2 час те. Аха. Онтон дьэ бу кыттаргытыгар төһө элбэх утарсааччылардаах диэххэ уопсайынан хайдах киирсии буолла диэн сыаналаатыгыный? Ну, еще кирсии буолла саныыбын. Аха. Долгуйуу баар этэ дуу? Төһө долгуйбуккунуй? Долгуйбутум. Сэттэ тур буолбута. Онно добакка сэтэ тур мин санаабар аҕыйах. Аҕыйахта? Ааха. Ол да буоллар кыайыы көтөллөөх кэлэн олороҕут дьэ. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Билигин өссө биир. Нарьянаҕа. Аха, Нарьяна оннуттан эмиэ Европа чемпиона буолаҕын. Хас киһилиин кииристиҥ уонна хайдах этэ күрэхтэһии кэпсээ. Мин үс күннээх программаҕа балта ситтэ ол иһин сүүрбэ биирдэ көрүспүтүм. Алаас Европаттан киһиэх кытта уонна онно буолбута Дьэ, аха, маладьыас, Нарьяна. Биллэн турар, иһин биир долгуйуу баар дии. Оларын оттон эһи олох чемпионнар, муҥутуур кыайылаах оҕолор буоллахха онон биһи биһи кырдьык даҕаны эһиитинэн олох наһаа киэн туттабыт. Дьэ билигин кырачааннарбытыгар киириэххэ. Аха, кыралар эрээрилэр олох ситиһиилээх дьоннор олороллор. Аха. Дьэ Петяттан хаалыахха. Петя хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын дьэ бу дуобакка? Алта сааспыттан дьарыктанабын. Аха, алта сааскыттан. Ханна дьарыктанаҕыт, кимиэхэ, салайааччыҥ кимий, ким үөрэтэр эйигин? Миигин үөрэтэр Иван Олегович урут миигин үөрэппитэ Асен Иннокентьевич. Уонна дьэ бу туохха үс аҥаар чаһы быһа оонньообут үһүгүн дии. Иннин оонньоотугуний ол? Ермеевтын. Чаназямовтын уонна Пермяковтын. Ити оонньуургар эн хаамай туохха санааҕын ураҕыный? Хайдах настройкаланаҕыный? Үчүгэйгэ кыайыгар уонна уонна толкуйдуурга уонна уонна долгуйуохха баҕарбаппын уонна мин баҕарабын кыайыы. Оннук буоллаҕа. Маладьыас, дьэ, Петябыт санаатын иһиттибит, уол-уол курдук олох үчүгдүк хоруйдаата. Чэрэ билигин аны Айсенаны истиэххэ. Чэрэ Айсена, эни хас сааскыт бу убайыҥ, убайыҥ буолар да быраатыҥ дуо? Быраатым. Быраатыҥ. Эй, быраатыҥ диye. Онтон дьэ хас сааскыттан дьарыктанан хаалаатыгыт? Мин алта сааспыттан дуобатын дьарыктаммытыҥ. Аха, сөбүлээтиҥ. Онно былырыын бараҥҥын аан дойдуга бараҥҥын күрэхтэһэн кэлбиккин. Мин икки аҥаар чаас Константинова Айыына уонна кыйбытым. Икки аҥаар чааһы быһа олордугут дьэ. Икки аҥаар чаас диэн уһун ээ дьэ. Сылаалаах төһө улайаҕын итинник оонньуургар холобура? Мин сылайбаппын. Тоҕо диэтэххинэ миэхэ талисман баар. Талисманнааххын дьэ. Туох талисманнааххыный? Бу. Эни ким оҥорбутай? Биһиги биһиги атыласпаппыт. Атыласпыккыт дьэ. Аха. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Тоти талисманын көмөлөһөрө буолуо уонна төрөппүттэргит уонна көмөлөһөллөрө буолуо дии. Аха. Хаамай отон өскөтөн дьохотторор иин түгэҥҥэр төһө хомойоҕуну? Мин вообще хомойбаппын, ытаабаппын. Просто ити эмиэ дуобатыны эмиэ Дьарыктанаҕын да күүскэ? Маладьыас, оннук ээ. Тренерин кимий? Саамай Валерия Эдуардовна, Антон Айсен Иннокентьевич, Антон Иван Олегович Павлов. Элбэхтэр эбит дии. Чэ, Айсена ханна үөрэнэҕин? Ханнык оскуола? Мин 17 оскуолаҕа үөрэнэбин. Кылааскыны? Иккис кылаас, иккис Г. Иккис Г кылааска үөрэнэҕин дии. Дьэ, молодец. Ол аата уһуйаан аҕаттан дьарыктанар буоллахха дии, Петя? Аха. Эн эмиэ ол оскуолаҕа үөрэнэҕин да, Петя? Бигэ үөрэнэҕит Ээ, сөп. Дьэрэ, Антон Нарьянлааҕы истиэххэ дьэ улахаттарбыт. Ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕит уонна хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыт бу дуобатынан? Мин иккис оскуолаҕа үөрэнэбин. Ахсыс А класска. Хаһааҥҥыттан дуобакка дьарыктанаҕыный? Алта сааспыттан. Эмиэ алта сааскыттан? Олох оҕо. Детсадтан. Уһуйаан аҕаттан дии. Аха. Уонна эмиэ салайааччыларын хас сыл аайы маннык уларыйан испиттэрэ дуу, эбэтэрин олох биир салайааччыга үөрэнэ сылдьаҕын дуу? Бастаан Мария Никитична Бардынырова, бастакы тренерым. Онтон Иван Ильич Павловка барбытым. Аха, чэрэ уонна Нарьяна. Мин 39 номердаах оскуола үөрэнээччибин уонна төрдүс Г кылааска. Мин дуобаты оонньуурун саҕаламмытым алта саастан уонна бастакы тренербын буолбута Федора Игоревна, оттон Матрена Петровна, Айсен Акинчевич уонна Иван Олегович Павлов. Ээ, дьэ, маладьыастар, аха. Оҕолорбутугар биһиги махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик биһиэхэ кэлэн бүгүн сарсыарда бу илии тутуурдаах, дьэ, элбэх кыайыылаах-хотуулаах кэлэҥҥит биһиэхэ ситиһиигитин тэҥҥэ үллэстибиккитигэр улахан-улахан махтал буоллун. Бу курдук олох утумнаахтык үчүгэйдик дьарыктаныҥ, бу дьарыккытын бараҕымаҥ уонна элбэхтэ биһиэхэ эмиэ бу студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр буолаарыҥ. Ага, маладьыастар. Маладьыастар оҕолор. Өссө даҕаны кыайыы-хотуу, Петя маладьыас. Отой кыайтарыы диэни хаһан даҕаны билимэ. Уонна кыайыы эрэ диэниэн дьайыктаах өндөөтүн да. Маладьыастар. Аҕа эрин ааттата сылдьар буоллаххыт дии. Маладьыастар оҕолорбутугар эҕэрдэлиибит. Өссө Тыыннаах манчыктаах кусчуттарга кус сезона саҕаламмыта. Онон кусчуттарбытыгар байанайгыт мичик гыннын диэн тураммыт билигин подсадной куһу тиэйэр аҕалар кэккэ хүбэлэри истиэххэ, көрүөххэ. Так, дорооболорун НВК көрөөччүлэрэ бүгүн Кустугунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кынатын кырыйарбытыгар биир түн кырыйабыт. Онно туора уобаката маннык устатынан устатынан диэн маннык маннык буолбатах, инник буолбатах. Маннык туора кырыйабыт. Тоҕо биирин диэтэххинэ, хайыыр балансировката буолар. Кини маннык икки кыната кырылыыт буоллаҕына көтөн баран халыан сөп. Ата биирин кырыйдаххытына хитири көтпөт. Онно иккиһинэн нагавкалыыбыт. Нагавката маннык оҥоһуулаах буолар. Бу нагавкабыт маннык оҥоһуулаах. Кожанай кинини травмируйдаабат, ыга туппат киниэхэ. Она маннык кольцолаах буолар. Ол кольцотугар карабин кэтэрдэбит. Ол маннык карабин буолар. Онно быалаах. Маннык туттаран кэбиһэбит. Онно маннык ыытабыт. Ууга ыытабыт, онно туохха байан кэбиһэбит. Тутар битиэр. Аспытыгар күҥҥэ 150-200 грамм иһиэхтээх кини. Сухой кормтан, спецкормҥа атланаллар кускиннэрэ. Для уток и гусят диэн. Хох буоллаҕына несушка да корму иһиэн сөп. Кус сүтэ араас буолуохтаах. Мэлдьи хууннары сылдьан туох куһаан кирдээх түүлээх кус тимирэн хаалыан сөп. Онон сууннары сылдьан ыраас куһу дьэдьэн. Переноска бар. Манна куспутун тутабыт. Переноска ижирбитигэр. Киниэхэ манна оттоох буолар. Оппут, оппут, оттоох туохха угабыт. Көттөрөккө. Аны кини чубаты киирэн хаалар. Маннык. Анна маннык илдьэ барабыт бултуурга. Чаана чөйдүк бултаан байнайдаах буолун. Хас биирдии киһи биллэн турар алаһа дьиэлэниэн уонна онно астына дуоһуйа дьиэ кэргэнин кытары олоруон сынньаныан баҕарар. Бу тыын вопрос буолар буоллаа дии уонна Дьокуускай куоракка өскөтүн дьиэ көрдөнөр дьон биллэн турар олорор бу оройуонун, оскуолатын, уһуйаанын барытын учуоттуур. Маныаха Бу дьиэ көрдөнөр киһиэхэ эһиэхэ көмө буолуоҕа Якутский фонд недвижимости. ЖК Сандал диэн кэскиллээх оройуоҥҥа саҥа дьиэлэр бааллар. Бу туһунан билигин көрүөххэ. Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэр Дьокуускай куоракка Үһүс Борисовка оройуонугар кэлэн турабыт. Манна Сандал жилой комплекс быйыл үлэҕэ киирдэ. Бу олорор комплекска тоҕо дьиэлэр барыстааҕын туһунан быһа Якутский фонд недвижимости специалиһэ Нарьяна Донская билиһиннэриэҕэ. Нарьяна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Тоҕо чулан боройуоҥҥа дьиэ тылаһар барыстааҕый? Биһиги билигин бу жилой комплекс Сандал диэҥҥэ кэлэн турабыт. Бу дьиэ уже киирэн турар. Билигин уже номнуо 15 эрэ квартира хаалан турар. Бу манна сыала микрорайон буолар. Школалаах, икки садиктаах, кылаас парковкалаах. Оттон эдэр ыал Роман уонна Майя Неустроевтар иккис оҕолоро күн сирин көрөөтүн кытары оҕолор улааталларыгар дьиэлээх буоллуннар диэн квартира көрдөөн саҕалаабыттар. Куорат үрдүнэн үгүс варианы үөрэтэн баран, Үһүс Борисовка оройуонугар турар сабыс-саҥа сандаарбыт Сандал комплекска биир эрэ ый иһигэр саҥа квартираларын күлүүһүн тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Якутский фонд недвижимости нөҥүө көмөтүнэн биһиги бу түргэн маайтык оформляйся гынаммыт күлүүспүтүн уже ыллыбыт. Бу квартираны тоҕо талыгыт дии буоллаххына бу уже бэлэм дьиэ, үлэҕэ киирбит дьиэ уонна сыаната удамыр буолан биһиги бу ЖК Сандал таллыбыт. Семейнай ипотека көмөтүнэн ыллыбыт уонна материнскай капиталы туһанаммыт ыллыбыт. Бу Якутский фонд недвижимости специалистара үрдээх түргэнник ол докуменнарбытын бартын толорон, эккирэтиһэн, үчүгэй баайтык, түргэн баайтык ол иһин бу бартын күлүспүтүн ыллыбыт. Сандал олорор комплекс Бүлүү трагын бэһис километригэр баар. Бу дьиэлэртэн чочур мыраан кэрэ көстүүтэ хараҕы үөрдэр. Чугаһынан Атласовтар уһаайбалара, ГРЭС, оскуола, оҕо дьааһылата. Итиэннэ куорат киинигэр дылы уон эрэ мүнүүтэ айанныыгын. Онон күн-түүн сайда турар кэскиллээх оройуон. Онно буллаҕына биһиэхэ квадратный хоттунар, то есть биир квадратный метрде 135 тыһыынча. Ки хаамай куорат үрдүнэн хаамай чэпчэки, аха, удамыр сыана. Билигин буллаҕына в среднем хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ холобур 160 тыһыынча буолар. Аха. Онтон эдэр ыалга егин холобура туох льготная судаарственнай программалар көрүллэллэрий? Бу же киирбит дьиэ буолар. Манна буллаҕына туох баар льготная программа барыта бассар. То есть дальневосточная ипотека икки бырахыаннаах эдэр ыалларга, медицина үлэһиттэригэр, уонна педагогтарга, уонна семейная ипотека, онно икки оҕолоох ыал дьиэ кэргэн ылыахтарын сөп буолар уонна господдержка. Якутский фонд недвижимости номнуо ахсыс сылын хамсаабат баай-дуол ырыынагар ситиһиилээхтик үлэлиир. Саха сиригэр саҥа тутуллубут дьиэлэри атыылыыр хампаанньалар кэккэлэригэр биир бастыҥнара буолар. Бу сыллар тухары хампаанньа нөҥүө алта тыһыынчаттан тахса ыал дьиэлэннэ. Куорат үрдүнэн саамай удамыр сыаналаах квартиралар именно манна бааллар. Ол иһин ылыаххытын баҕарар былаанныыр буллаххытына биһиэхэ кэлэ сылдьыаххытын сөп. Биһи специалистарбыт сиһилии барытын кэпсээн тиэрдэн күлүүскүтүн ыларгытыгар тиэрдэн биэриэхтэрэ. Дьокуускайга Олоҥхо атыы-эргиэн дьиэтигэр үһүс этээскэ 304 офиска тиийдэххитинэ, уопуттаах специалистар барытын сиһилии кэпсээн, быһааран, дьиэ таларгытыгар көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Сандал олорор комплекска квартира ылынар дьоллоох түгэни мүччү тутумаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, быйылгы үбүлүйдээх Эн сулускун бырайыак муҥутуур кыайыылааҕа биһиэхэ Саяна Неустроева студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Онон дьэ Саянаны үөрэ-көтө көрсөбүт. Үтүө сардана. Сардана. Хайдах этэй дьэ уонна бэйэн даҕаны итэҕэйбэккэ олоробун диэтиҥ дьэ. Ол туһунан. Атта Эн сулускун диэн бырайыакка бырайыакка 2017 сыллаахха бастаан кыттыбытым. Оҕолорго аналлаах этэ. Ну, просто так курдук аһанаммытым, ону тугу да өйдөөбөт этим. Онтон билигин хин улаатан баран уже улахаттары кытта киирсэм бо. Билигин кутталаах пай, долгутулаах пай этэ. Маладьыас, дьэ биһи Саянаны көрөһөртүбүт, уонна көрөөччүлэр даҕаны бэккэ диэн көрөн, олус сөбүлээн эйигин астыммыт буолуохтаахтар. Уонна мантан ылата биһиги эн ааккын арааската элбэхтэ истэр уонна көрөр буолуохтаахпыт. Икки ый уһуннук барда ди эн сулускун бырайыак. Уопсайынан бу эн бэйэҥ устудьуон буолар буоллаҕын дии. Бэйэҕин билиһиннэр дьэ уонна хайдах кытынным дии санаатыҥ. Кыайыы кэлиэ диэн эрэллээх этиҥ дуо? Мин Дьокуускайдааҕы колледж культуры и искусств үөрэнэбин. Иккис курспун эстрадное пение диэн салааҕа үөрэнэбин. Эн сулускун кыттарбар олох ынырык элбэҕи ааспыппыт. Биир нэдиэлэ иһигэр хаҥа ырыаны үөрэтиэхтээххин, таҥас тиктэрэҕин, визажист булаҕын. Ыарахан этэ, онно ол времяҕа өссө аттестация буола турар игин колледжка. Дьэ ол да буоллар оттон кыайыылаах буоллун. Билигин мантан ылата дьэ туох хайдах былааннааха дьааный? Ону истиэхтэрин баҕараллара буолуо. Ким билэр, ырыа таһаарыам. Элбэх ырыа таһаарыам, клип устуом, хайыам. Ото клиптардааххын бэйэҥ, төһө ырыалардааххын репертуаргар? Клип тахса илик. Аты маннык просто ыллыы турарым бар. А так икки ырыа таһаарбытым. Биирэ нуччалыы, биирэ сахалыы. Асы даҕаны инникитин ырыа эйгэтигэр барар былааннааххын. То үөрэҕин эмиэ оннук эбитте. Сөбүлүүр ырыаларыҥ диэххэ репертуардарыҥ хайдаҕый уонна то кимнээҕи ордук астына көрөҕүнүй, холобур оҥостоҕунуй? Биир ырыһыкка оннук баар буллаҕай. Это мировой уровень көрөбүн мин. Ол иһин зарубежныйдар бары Мэрайя Кэрри, Уитни Хьюстон игин курдук Истэҕин дьэ. Ырыһыттары сөбүлүүгүн дьэ. Аха. Билигин бу бырайыак устата элбэх ырыһыттары кытары көрдүҥ, алтыстыҥ дии бэйэҥ бэйэҕэр элбэх улахан сайдыыны бардаҕын дии, улахан тургутук диэххэ. Уонна баҕа санаа курдук эттэххэ, сыл-хорук баҕа санааҕын дьэ билигин ыллыах иннинэ баһаалыста эт. Это мин олох итэҕэйбэппин билигин даҕаны. Ол иһин ото кып-кырдык эрэл кыыма баар этэ. Ол иһин хайыыбын наһастынабын эн сылскун диэн бырайыак дьоннорго биһиэхэ кыттааччыларга ынырык элбэх туох биэрэр опыт биэрэр уонна иннибитигэр иннибитигэр улахан хардыы буолар курдук. Күттэл буолар буоллаа дии. Аха. Инньэ диэн туран холобура аныгыскы бу бырайыкка кыттыан баҕалаах дии. Аха ырыаһыттарга буоллун, хаҥа хаҕалаан ырыаһыттарга буоллун туох диэн сүбэ курдук этиэҥ этэ? Оттон олох кыбыстыман биһиэхэ маннык маннык шанс биэрбиттэрэ наһаа үчүгэй буолар. Онно букатын туох ырыаҕа сыһыаҥҥыт үчүгэй буолуота. Аха, сөп дьэ биһиги Саянаҕа махтанабыт. Аха, уонна билигин айар тутар үлэҥ алгыстаах буоллун. Мына билигин буоллаҕыттан көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги биэриибит бүтүүтүгэр алгыстаах ырыаҕын аныыргар көрдөһөбүт. Эрэ. Манан биһи эфирбитин онно түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит. Эйигин санаан ханна сылдьаргын Сэрэйэн таайаммын ойуулаан көрөбүн Мин диэки эрэр истиҥ мичээргин Саатар бир кылгас кэмҥэ көрөн астарбын Оччоҕо эн тапталгар уйдаран көтөҕүм Аттыбар эн баргытан үөрөҕүм Дьолломмут сүрэхпинэн сэрэнэн куһуоҕум Бу барыта эйигин көрсөммүн Кытылга киирэн Чарбайа сылдьан Эйигин ахтарытан чуҥкуйан Тураппын биллэрим буоллар Эн эмиэ ыраах Ухаланы одуулаан Үөкэрэргин Оччоҕо эн тапталгар уйдаран көтөҕүм Аттыбар эн баргытан үөрөҕүм Дьолломмут сүрэхпинэн сэрэнэн куһуоҕум Бу барыта эйигин көрсөммүн Кэм кэлэр соһуччу көрсөр түгэммин Сүрэхпит бир тэҥҥэ тэбиэҕэ Оччоҕо эн тапталгар уйдаран көтөҕүм Аттыбар эн баргытан үөрөҕүм Дьолломмут сүрэхпинэн сэрэнэн куоҕум Барыта эйигин Дьолломмут сүрэхпинэн сэрэнэн куоҕум Барыта эйигин Эн сулускун бырайык кыайыылааҕа Саяна Неустроева. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун.